He's got away. And it's Kajeri. Can he get on the end of this? A reprieve, albeit perhaps momentary. How many interceptions have we seen now? Someone's got to up the quality and set an example. Through ball. Oh, he's been flattened there. Whistle's gone, and the referee has given a penalty. Sao Paulo could not have chosen a worse moment to increase the lead. Calm as you like, and they're running away with it. A time for a cool head, and that is precisely what he showed. Yeah, as decisive as it comes. Spot chosen, spot hit. Palmeiras are now luxuriating in a 2-goal lead. We're looking at a very different game now. The command has been established. That looks a good ball through. James Rodriguez. Knocks it into space. Antonio. Sao Paulo are in need of a lift as we head up towards the break. Nicely weighted ball. And he's had a hit! And a terrific save from the keeper. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. And he was quick to react. And they win it back again. Plays a sharp little ball here. Oh, shooting chance! Antonio. Great vision. Aimed beyond the defence. Chance! Off the post! Good try. The outcome could so easily have been different. And not just close, agonisingly close. Gomez. Antonio. Antonio is offering some sort of an apology there. He made it look a bit predictable. Played back in. Can he get it through? And he's on a charge. It's run loose here. And the whistle goes for half-time. Well, the players definitely know they're in a derby. More of the same to come after the break, you can be sure of that. Senhoras e senhores, tenham a gentileza de remover os carros estacionados na rua em frente ao estádio. There's the start of the second half. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either. So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them. Oh, they could be caught out here. He's through, now is he in? And the shot! We've got a goal! The second half off to a spectacular start.
That was a given. It always was. Well, my sympathies go to the keeper, who was left horribly exposed. You don't expect players to switch off in front of goal like that. This is threatening to become a really good game. What a difference a half-time rocket from the manager can make. This is exactly the response he'd be looking for. Come backwards here. That has not gone well. Sao Paulo have certainly changed the dynamic, but I'm not quite sure whether we're going to get patience or impatience now. And he's got the beating of his man. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. That's really well manoeuvred. Antonio. Looking to play him in. It's played through for him. Well, it's definitely the right attitude and application, Peter. They've got to keep pushing. Well, they're looking a whole lot more urgent now. A lucky break would certainly help their cause now. Well, the manager might be thinking of shuffling his pack here. It's about risk-taking and boldness now. Are we going to see any activity from the bench? That is a brilliant interception. No, he's not going to get any further than that. Tries to play it through. Lovely pass, but can he get there? That's very disappointing, it has to be said. That's an imaginative pass. Vitoroque touches it back. Pass just lacking in accuracy. Now, can they get him away? Good ball, good take. Gomez promptly onto that, and that is that. And he's heaved it away. Now this could be a chance. Paulinho. And the through ball. Chance for a shot! It is a fantastic goal! That is a gem! An absolute gem! And this is getting better and better. One sweeping move, executed with deadly efficiency. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. Well, that has changed the dynamic somewhat. They've seen the light, and the opposition have been left in the dark. It's a pretty loose pass. Cageri. Can he finish? It's a goal! And they are dragging it back! Game on again! They forced the error and extracted the maximum punishment. It's just sloppy to lose the ball like that, Peter. The ease which they were able to cut through them from there, that definitely doesn't have a good look about it. Sao Paulo get themselves back into contention. Well, they'll just be praying that one more chance falls their way before the whistle goes. Now there's a great chance! And that would have won it. Just got too eager there, I think, Peter. Had half an eye on the two-goal cushion. The most accurate pass. And it is clear to see that he is not at all happy with that. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Palmeiras clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Ambitious ball here. And no, that was never going to make it.
Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? And he's intervened well there. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. Gomez. Hoisted upfield by the keeper. Cedric Suarez calmly anticipates. Not too much more here than seeing out time, and time is very nearly seen out. Gomez. It's looking good from here. It simply has to remain error-free. Could be danger here! Added time going up here, it's 3 minutes. Kajeri. And that is a little undercooked. And that is that. Defeated, dejected, deflated. The ultimate disappointment. Well, what are your thoughts on today's game? So bring it on. Hype, expectation, emotion. The game yet to kick off. The excitement already palpable. Oh, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. There's the whistle. Well, Peter, at this stage we often focus on the creative and goal-scoring talent, but
I'm going to mention a defender in Lilian Thuram. As good as they come for me, very strong and athletic and competent in every other department you care to mention. Just about the perfect defensive specimen. Yeah, and I think often underrated. Well, that's been cut out, well played. Conte. It's Albert Ferrer. Well, that was a period of possession which carried just about no threat at all. Pinches it off him. Vieira. In with the challenge. And they've got rid. Nice interception. His positioning was spot on. Neither of the teams has yet taken the initiative. Cruyff! Cruyff! Oh, how's that for a goal? A finish of true class! And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react, and there's only one word to describe that: clinical. Brazil are already chasing the game. They didn't envisage that. Ibrahimovic unable to make it happen for all his good intentions. Oh, no joy this time. Well, he was clearly disappointed with that pass. They should have done a lot better there. The final ball was very poor. Pelé. Messi, a player who needs no introduction. Could move up a gear here. Brazil are really in a position where patience and prudence will serve them best. Time's on their side. No, it's come to nothing. Vieira. Not the most accurate pass. No, that's been intercepted. Messi. And they win it back again. Oh, that's a key interception. Roberto Carlos. Now that's well seen too. Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? And he's managed to gift it back. Pass somewhat off target. Nicely weighted ball. Oh, good-looking ball. Messi is always playing with one eye on the spectacular. Great vision. No luck with that dink over the shot at goal! Superb from Pelé! Oh, it really is a finish of the highest order. And this is getting better and better. What a moment of brilliance, control and perfect accuracy. Well, I think he knew all he had to do was get it under control, and it was always going to end up in the back of the net thereafter. The Netherlands are now luxuriating in a 2-goal lead. Well, now's the time you can afford to be more daring, Peter. A header! And it's there! And they're at it again in double quick time. Satisfyingly simple. There's almost a sense of beauty to this. He did so well there, attacking the ball the way he did. He got a strong forehead behind that one. A case now of complete control. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. Oh, what a... There's the shot! Really well taken goal. A quite incredible spell. They are flying. No space, no problem. You just cannot stop him.
Well, at one stage he was being body checked, Peter, and then the next minute it's in the back of the net. That's one. And Messi! No, that's just wide. It's a pretty loose pass. And that is out of play. Approaching half-time and still behind. Can they make something happen now? Oh, it's Kante. Cruyff. Look at the space here. Vieira. Pato. Brazil do have a chance to counter here. Can he get it through? He's in plenty of space here. Okay, it didn't quite come off. The execution, I think, needs a retry, maybe with a better outcome. Albert Ferrer. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Messi. Cruyff. Rijkaard. Roberto Carlos going full tilt down the left. Oh, that's well spotted. Vieira. Best. Pato. Played in deep. Nice interception, well timed. Messi does have his name on the score sheet, of course. Vieira promptly onto that, and that is that. Messi. And we hit half-time. Who would have seen this? By any yardstick, it is pretty much ideal for them. Senhoras e senhores, pedimos sua atenção para as informações fornecidas pela polícia local. Whistle goes, and we start the second half. Do Brasil. Brazil decide to shake things up. There has been a change in personnel. Camisa 8. He's got away. Fechando o campo. Oh, that's wonderful alertness. Camisa 33. Messi. Camisa 3. Pele. And he's made sure that's not getting through. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him. And he's managed to get free. He gets big. And he's steered it beyond the post. Brazil do appear to have made a half-time change. Well, I think this is probably a good time, Peter, to make ambitious change. Played out to the left flank. Now it's Bale. Pato. Takes a shot! And it's in! The invitation was clear and it was accepted with the utmost glee. And his manager couldn't look happier. That's the kind of interplay they've been working on in training, and it came up beautifully. And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored. I think the manager's claiming an assist here. Well, they have a goal, but it is surely too much to hope for a comeback. Oh, he's felt that, hasn't he? Looking tidy in possession here. Well, that's good defending. He squeezed the play and he gave him no chance to get on the turn. Kyle Walker. Brazil are still behind, but they've increased their level of interest here. Vieira. Pele. Excellent challenge there, uncompromising. That is good alertness. Vieira. Pele.
The Netherlands ran themselves into the proverbial cul-de-sac there. Tries to play it through. That's an excellent interception. That's a sharp pass. And this is Cruyff. Shot could be on. And the shot! Sticks it away! Just cruising! They are cruising! Well, one moment you're in possession, the next you're picking the ball out of your own net. That one will sting. The danger was always there, Peter. We all knew they'd be pouncing on any slip or any sort of indecision. They need to sharpen up or it's going to happen again. And yes, it's him again! The Netherlands are at the peak of their powers. As for their opponents, a long way from that. Oh, well played, well sorted out. Oh no, this does not look good! Cruyff. That looks a good ball through. Messi. Expertly cut out, really nicely done. Brazil do have options available on the bench if they want to go that way. And it's Gullit. Now it's Pato. Pato was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. He's being urged to shoot. It is a corner. All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it. A well cut out, no margin for error there at all. And now they can spring out of defence. That pass isn't the best. Brazil looking to pass their way through. That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Conte. So what can they make of this? Good defending there, they've slammed the door in the faces of the opposition. Oh, now here's an interesting matchup. That's a little off target. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. Ah, he made it look... And he's had a hit! Keeper always had the better of that. Well, there's always that risk, Peter, when a team commits too many numbers forward. You can't help but leave some gaps at the back. Tries to pass it through. He has a look up. And again, he's sorted that out terrifically. Now this could be a chance. Cruyff. Messi is the key defender on that occasion. Vieira. Here's a man who his teammates can look to in all times. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. Well, the pass wasn't good enough, and he knows it. Oh, Red, nice interception. Gullit. He can get that clear. Teremos 1 minute to add according to the board. That's a lovely, neat pass. And that will be it. Brazil suffer a humiliating defeat, and if that weren't painful enough, there's all the analysis and scrutiny to come. It was a poor show all round. How would you sum up what we've witnessed?
So bring it on. Height, expectation, emotion. The game yet to kick off. The excitement already palpable. Colours vivid and vibrant, songs loud and proud. The tone for this game is well and truly set. And that gets things running. Jim, which player is best? It's Eto'o! Big moment! Massive goal! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more. Yeah, but how about that coolness and confidence, Peter? To see where the keeper was and then produce a beautiful response. I doubt very much that this was in a script. That's what you call inspired goalkeeping. Carlos actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. And we have our very first corner. Brazil are looking to go forward now. Roberto Carlos spots it and intercepts. Ibrahimovic, and it's Pirlo. And there's green grass ahead of him. And he cuts out the supply. And here's Pato. Roberto Carlos does well to get it back. Well, that was well positioned and well pitched. They can't hurt with their backs to goal. Ibrahimovic! Oh, the ball's run loose here. Well, that pass isn't the best. Takes a shot! Well, that looked awkward, but he had a good crack at it. He's never the type to turn down a challenge, is he? Turan. Araujo. Henderson, who does have an assist to his name. Vasco da Gama finding their passes and claimed it back swiftly. And here's Ibrahimovic. Ibrahimovic. Barella. He's going to be disappointed with that.
Jordan Henderson is one of those players who's known for reading the game better than anyone. Neither of these two want to come off second best. Kaká going face to face with his great rival. And that's aimed into the middle. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Roberto Carlos. Vieira gets a foot in here. Fired deep towards the back post. Oh, he had to make that, and he did make it. Best, a player who needs no introduction. Now it's Ibrahimovic. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace. Good ball, good take. Vieira. And it's Gullit. Can he get it through? Well, it is clear to see that he is not at all happy with that. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. Chance for a shot! Well, now it's a race for the ball. In by Ibrahim. Terrific there! Against the crossbar! And he's straight offside. Pitches it off him. Pirlo conjures time and space where few can. A lot of space here, a real opportunity. Tries to pass it through. And the assistant referee has his flag raised for offside. The message is clear, none shall pass. Cannavaro, showing great feet there. Can he finish? Really well taken goal. They have come roaring back. Well, you have to credit the desire there. These boys knew they were in a battle, and they did exactly what was needed to get back into it. That's going to make the boss just a little happy now. That is a super smooth goal, beautiful manoeuvring of the ball, and splendid authority in the finish. Well, I think he knew all he had to do was get it under control, and it was always going to end up in the back of the net thereafter. That has certainly made things interesting. Well, I'd happily watch this every week, Peter. This is exactly what you want from a big game. He's through, now is he in? He's having a shot! It's loose now and they want to get it back. Ibrahimovic chasing after it. That looks a good ball through. Now this could be a chance. Jordan Henderson. Beckenbauer. Passing is crisp and sharp. Now it's Ibrahimovic. Oh, good read. That's great positioning. So good from him. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. His teammates are really annoyed with that, you know, and they have every right to be. Looking for a runner. And this is Eto'o. And this is Ibrahimovic. Gullit proves just a little bit too strong. They'll want to make the most of this turnover. Nice bit of skill, and he's away. Great vision. And he's being shifted off it. And here's Ibrahimovic. Beth, shot a goal! They've scored! Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome. Some great movement here, and the pass was perfect. All he had to do. And it's half-time here. Brazil come roaring back in quite some style. We've got a very different game now. So we reach the halfway point.
Well, give me a moment to get my breath back. What a super half of football. Incident-packed, goals, comebacks, and the match being turned on its head. Which way it's going to go from here, it's anyone's guess. Brazil head into the half-time break with a narrow advantage. It is 2-1. Senhoras e senhores, observem no telão as informações do trânsito. So off we go once more. And this is Eto. Now it's Ibrahimovic. Well played. That has snuffed out the danger. Pato looks to get on the end of this. Varane gets across to intercept that. There they go, hunting again. Pull it. Oh no, that was never going to make it. Quality ball. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Beckenbauer. He's in plenty of space here. Oh, that's fabulous. That's very neat. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be. Roberto Carlos. It's come through and he's had a quick look inside. And that is exemplary defending. Some inspired work that. It's good that someone knew exactly what they were doing. Henderson calmly anticipates. Pato being hunted in packs. Well, they seem intent on marking him out of the game. They're certainly trying to wind him up in the process. Oh no, this does not look good. Real chance. And a chance! It's a goal! How good is he right now? His boots twinkling at their golden best. Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness. Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything. And that means just one thing, match ball. And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise. He thrives in these situations. Well, that has changed the dynamic somewhat. They've seen the light and the opposition have been left in the dark. And here's Hullet. Kaká. Great ball and he's on the finish! And that's off target. Substituição no time do Vasco da Gama. Both sides then taking this chance to turn to their benches. Camisa 5, camisa 8, deixando o campo. This ended up in no man's land. Camisa Ball looks a good one. And he welcomes it in. Camisa 87, camisa 15. Kaká. Substituição em andamento.
That's a pretty loose pass. Threads one in. That was good alertness. And this is Bale. Brazil perhaps wondering what the best time is for their next substitution. Pass is coming off in quick succession here. Excellent challenge there, uncompromising. Kaká cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. He needs a minder, and one of his teammates should be picking up on that, and quickly. Closing in on the last quarter of an hour. He's on it, can he get away? Now there's a fight, and the shot! He's got it all! Well, was he ever going to miss that? Of course he wasn't. Well, of course, it's great play to set him up, Peter, but you can't say the defence did themselves many favours then. They really should have picked him up sooner. And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored. That's just as the manager would have seen it, an impact sub. We have got ourselves a game here. Well, there's a real sense that the momentum has shifted here, Peter, and the crowd are reacting to that now. Well, he's certainly caught him there. It's a free kick. Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you. Cannavaro wins the duel this time. Oh, super ball! And they can counter here. Kaká goes on a run down the left wing. Oh, there's a probing ball. And this is Neymar. Thuram. I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here. And that has left him in a heap. Not much time now for anything fresh to happen, I think. That's a foul, no two ways about it. And no surprise, that's a booking. Well, the players are flocking round their fallen colleague, and they look worried. Too close for comfort. Now, can they get him away? This is Messi. Teremos 3 minutos de acréscimo. I think that's a corner. Yes, it is. They've got a healthy number of very tall targets to pick out from this corner. Teremos uma substituição. Neymar. It's Neymar! Neymar! This boy is showbiz! A finish right from the top drawer. Dying minutes, and we're all square again. Gol marcado para
He gave it plenty and some, thrashed it in. I think it was probably past the keeper before he even saw it. Incredible he got so much power with so little backlift. And we're done. What a game, a contest of ferocity and marvellous talent from start to finish. Best producing yet another big performance, just as the fans have come to expect. So what do you take away from it all, Jim? Brazil certainly had some good moments, Peter. There were plenty of encouraging spells that more should have been made of.
So bring it on. Hype, expectation, emotion. The game yet to kick off. The excitement already palpable. Against Brazil. Well, it looks like a big game, sounds like a big game. Everyone involved is absolutely up for it. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Once described as being born offside, Filippo Inzaghi feels like the last of a dying breed, doesn't he? Yeah, and I feel sometimes he doesn't get the credit he fully deserves, because I think he's one of the most intelligent strikers around too. His game is all about anticipation, positioning and speed over those first 3 yards. Good old-fashioned poacher, in other words. Exactly, and you don't score that many goals without having something extra about you. Vieira. Messi. Brazil looking to pass their way through. Neymar. Now it's Pato. Can he get on the end of this? Saliba. Neymar. A probing pass. Not the most accurate pass. Not the most convincing of passes. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. And this is Ibrahim. Shot, surely! It's run loose. Who's going to get... Oh, he's been caught on it here! And they've got a throw. Best! That is some save from Khan! And he was there to get a vital touch. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Well, height could make all the difference on these set pieces. He gets big! Oh, it's hit the post! Bayer Leverkusen are looking to go forward now. And this is Inzaghi. First quarter of an hour gone. Now it's Pato. Rodri, defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. That's a shade optimistic. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. His teammates are really annoyed with that, you know, and they have every right to be. Filippo Inzaghi. Oh, well played, well sorted out. Tchouaméni is one of those players who's known for reading the game better than anyone. That is a great pick out. So it is still 0-0. Looking for a runner. And that's put paid to a promising move. Brazil finding their passes. Well timed, excellent interception. Pato, shot a goal! And a terrific save from the keeper. Really anticipated that well, didn't he? And this is Pato, and he's had it nicked away. He's got away with one there.
Corner number 2 then. Dealt with nicely by the defence. Bayer Leverkusen have the chance to go the other way. Ibrahimovic. Neymar has an approach to the game which is pretty much shoot on sight. Well, now it's a race for the ball. There's the shot! Goal! Brazil! There is the breakthrough! And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. That's expertly finished, and he's done that so often. A 1-0 lead established. Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip. Rice cuts it out. Bayer Leverkusen look happy to sit back for the moment here. Yeah, everything they're doing screams counter-attack, but it's a long counter-attack. When they win it back, they're not wasting any time. They're just trying to get the runners away as quickly as possible. Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly. Now it's Pato. He's picked his way through. And the finish! Oh, that was no routine save. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Neymar, chance here to counter. Oh, good-looking ball. Now it's Kaká. Now it's Rafinha. It's a sharp little ball here. 5 minutes till the break. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point, and the score is 1-0. Messi, very much a man of this moment. And they've got rid. Albert Ferrer. That is expertly dealt with. Vieira. Chouameni. And the referee brings the first half to a close. Well, there were plenty of talking points in that first half, but just the one goal. It's still anybody's game here. Some first half thoughts? Brazil merit their advantage on the balance of play. They did most of the probing and got their reward, although they should have a bigger lead. Could come back to haunt them. Brazil have played well here, and they have the all-important lead. It's 1-0. Here we go again then. Brazil carrying a one-goal lead. Is number 32, Camacho. Substitution in progress. Albert Ferrer. Well, that pass isn't the best. He's had it taken off him. Brazil come out of the tunnel having undergone a change at half-time. Well, we're certainly going to see a change in personnel. We'll see if the system changes with it. Oh, it's Dembele. Rafinha. Chouameni. Oh, good read. That was well played, well stopped. Neymar. Oh, good spread. That has ended up in no man's land. Kyle Walker. Kyle Walker looking to provide the solidity his team so need. Well, that was a period of possession which carried just about no threat at all. Pass somewhat off target. Neymar. Oh, that's fabulous. Here's a chance! And that is doing no harm at all. I thought it was a really good break. No shortage of pace nor intensity. Exactly what's required when on the counter-attack. And claimed it back swiftly. Now it's Inzaghi. Now that looks a decent ball. Tries to play it through. Look at the space and the shot! Now who's going to be first to this? Oh, he's been caught napping. And across it goes. So Jim, what are you thinking? Well, I'm inclined to feel that
If I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another. Just try to make this one safe. Now there's a fine ball. He's come in hard. And he's there to belt it away. Shot could be on. Plenty of appeals, but the referee is not interested. Saliba did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. And it's Bale. It's a searching pass. And the ball is out of play. Vieira is there and he can pick it up. Chouameni. And here's Bale. Brazil are of course in a position to go to the bench should the need arise. Quality ball. Now he's off and running. Rafinha. Oh, that's a vigorous challenge. Some excellent tackling here, and that one a perfect example. Now it's Kaká. Oh, super ball! Oh, what has happened here? Bayer Leverkusen really are going about things in the right fashion, Peter. It's great to see. There is an irresistible, irrepressible look about them here. Well, the question now is whether they can sustain it. Aimed beyond the defence, and he's in on goal. Tries a shot. They've done it. And surely now the result's beyond doubt. Another moment of magic, a real wow moment. Oh, what a finish. I mean, an instinctive finish at that, and he probably didn't even have time to think about it too much. Things starting to look very comfortable. Yeah, I can't think of a better time, Peter, to get that 2-goal cushion. That, for me, should be decisive. Vieira did incur the wrath of the referee and has earned himself a booking in the process. Goes for the shot! And that's a real chance missed. Oh, that miss could really prove costly. They don't want to be missing too many of those. Looking for the run. Great ball if he can get... It's Inzaghi! Superb by Inzaghi! Sumptuous finish, an absolute joy! Right back in the game! Well, Peter, they're trying to claim offside here, but this stinks of desperation to me. They know they've got it wrong. Bayer Leverkusen get themselves back into contention. Well, they'll just be praying that one more chance falls their way before the whistle goes. I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here. And he shoots! They've scored! They have stolen level at the last! Simplicity itself. Way too good, Peter. Too quick, too smart for that defence, who were made to look a little lost, in all honesty. So all square with almost no time remaining. It just goes to show you what determination can achieve. OK, there isn't much time left. Up he goes! Oh, it rattles the bar! Just off target. Oh, this looks sharp. Knocks it into space, picked out brilliantly. Whistle's gone and the referee has given a penalty. Oh, the protests are futile, the decision is made. Late drama. This to complete the turnaround. The comeback is complete. Not much more than a formality. You know, he would have been embarrassed had the keeper held his position then. And that is that. Brazil pleasingly clever on the ball. They had their moments, but ultimately they take away nothing. Any reflections on what you've seen, Jim? Brazil just didn't have enough time, Peter.
Oh, what a sight this is. The colour, the choreography, the camaraderie. The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion. The Saitama Stadium looking a terrific picture as always. One of Asia's best purpose-built stadia. So we're up and running.
Rafael Varane, with 200 games under his belt now, the standout name from both lineups. Don't you reckon? Great chance! He scored! Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate, on heels rather than toes. We knew what was coming, and he has outfoxed the keeper again. Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and he has. So, a breakthrough already. Brazil finding their passes. Messi going face to face with his great rival. Oh, he's been caught napping! McAllister. Now it's Tevez. Walker gets across to intercept that. Best. Driving forward. McAllister did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Serginho. Walker calmly anticipates. Serginho. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. It's a sharp pass. Threads one in. Varane cuts it out. Cute ball now, how can he reach it? And this is Raul. He might be it. Can he finish? He scores! A quite incredible spell. They are flying. Another moment of magic, a real wow moment. Oh, what a finish. I mean, an instinctive finish at that, and he probably didn't even have time to think about it too much. So that's two now without reply. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. Now, he's got space here. This ended up in no man's land. But it is clear to see that he is not at all happy with that. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? Now it's Dembele. Goes down, but nothing given. Aimed beyond the defence. He's in plenty of space here. He's picked his way through. And he whips. Oh, smashing header! And he looked every bit the assured keeper there. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. And we have our very first corner. And now they can spring out of defence. Oh, it's Dembele. No, again there's no way through. Tries to pass it through. Nicely spread. And this is Raul. Brazil really can't go chasing this game too soon. Any rash decisions now could see them lose it. Now it's De Bruyne. Rafael Varane. And it's Ibrahimovic. That is good alertness. Best. Now, can they get him away? Mendes deals with that comfortably. Very nearly half an hour gone here. Oh, that's fabulous. Oh, he's been caught on it here. Tevez. Oh, look at the space here. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal. And it had to be. Now it's Ronaldinho. Now that's well seen too. McAllister is the team's great visionary. Nuno Mendes. He is through here. And that's aimed into the middle. Oh, he's seen that early. Used a certain sixth sense. Messi. At best. And it's Walker. Looking to play him in. Oh, that was vital.
Reaching half-time and still behind. Can they make something happen now? De Bruyne. Raul. Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing. Succumbs to the pressure. Nice interception, well timed. Cleared without complication. Oh, well played, well sorted out. Adams cuts out the pass. Looking for options for movement. Serginho. McAllister. Now that looks a decent ball. And this is Ronaldinho. And he's surging through. There will be 1 minute added time. Messi. Mateus. Brazil have got it back and they'll have another go. Can he get it through? Brilliantly cut out. Messi. And the half-time whistle goes. Reflections on the first half? Well, I think things have worked out pretty well so far, Peter. If it ain't broke, don't fix it. So I think the manager has to resist change at this stage. Substitutions taking place. Here we go again. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either. So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them. And he has slightly undercooked that one. They should have done a lot better there. The final ball was very poor. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. Well, the moans and groans from the stands now are very audible. And that could set him on his way. And he's got the beating of his man. Oh, the referee's got a decision to make here. What's he going to give? The referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick. Yellow or red? It is red. Well, Jim, I suppose that was the only possible outcome in the circumstances. Well, Peter, I don't think he even had time to blink. This is just a spontaneous reaction. De Bruyne with a real chance here. De Bruyne! Pull it. Pedri. Knocks it into space. Cristiano Ronaldo. Royce. Up he goes! Oh, off the bar! Firm header, just off target. And he did so well to get himself there. What a good effort. Pedri does really well to win the ball there. And he's being shifted off it. And he's managed to get free. And the shot! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Nicely aimed pass. Quality ball. De Bruyne can see things others simply cannot. De Bruyne. Nicely weighted ball. That looks a good ball through. Header! Oh, the ball's run loose here. Yeah, he's fouled him there. The attendance for this match was 62,005. And this is Ronaldinho. Gets a good foot in there. Whistle's gone, that's foul. There could be trouble here. But for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
This looks like a more than decent chance to strike. Bullet, looking for the run. Good ball, good take. He's found a way through. Turns back here, probably the best option. Passing is crisp and sharp. Tries to play it through. McAllister. Now it's Cristiano Ronaldo. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Serginho. McAllister. Oh, that's a key interception. And here's Pato. Ronaldinho. Oh, good read. He read that really well and stopped it. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. Stood up well to him there. And he was quick to get it clear again. Vieira. Pedri. Now it's Pato. Pato touches it back. He's got no choice here. He had to go backwards. There's nothing more infuriating for a fan than seeing passing without penetration. They're just stuck in a rut. Now it's Hullet. Cristiano Ronaldo. That's an untidy challenge. Free kick given. So the manager could make a change for the first time in the game here. Tevez, number 11, Raul, number 8. Decent hit from there. Number 6, McAllister, number 27, Serginho. Coming on the field, number 21, Mbappe, number 5. And that's another good win of the ball. Number 2, Van Dijk. Number 7. He's a sharp little ball here. Number 10, Schneider. Pedri. Brazil are looking to break at pace. Well, he's going to be disappointed with that. Pato. Great vision. And it's Hullet. Can he get on the end of this? That is a brilliant interception. Now it's Mbappe. Now it's Dani Olmo. Mbappe! Lovely pass, but can he get there? Pedri. Well, this does not look promising, Peter. The least they can do is to give the crowd something to cheer about, but that might be difficult from here. What a throw in. And he skips past his man. Oh, that's wonderful alertness. Bit of an appeal, but nothing doing. Now it's Cristiano Ronaldo. Now it's Hullet. Variety is the spice of footballing life too. They need to alter their approach and start shifting this ball out wide. There will be 3 minutes at a time. And that's a good ball. That's going up front in a hurry. Board shows there will be 3 extra minutes. Rijkaard.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. Brazil do have a chance to counter here. That's that, the end. Well, that was a frustrating game. They were, at times, cohesive, very capable, but undone by an opponent who simply did a better job. So, Jim, how do you reflect? Well, what a scene we have here. There's a real expectant buzz in the stadium and the players on the pitch are raring to go any minute now. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting.
And we're underway. Jim, how are you reading the formation? Well, one of the attacking advantages in this setup, Peter, is the impact that can be made between fullbacks and the attacking wide players. These combinations, when worked well, can be a real handful for any opposition, and we're likely to witness that again. You often see the wide man drift inside to allow the fullback to make the run out wide, and it can just throw the opposition off kilter. They've got to be quick moving this forward. Well, that has not gone well. And it's Hullet. Now it's Messi. Messi was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. No, he's not getting past him there. Bebeto, and the shot! And the keeper has reacted superbly there. Bebeto actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. And we have our very first corner. Schmeichel breathes a sigh of relief as he gets his hands on the ball. Brazil are looking to go forward now. That is good pressure, just hounded him off it. Who do you think this turns on, Jim? I really like the look of this guy, Foden, who to me is a player who has a bit of everything. An eye for goal, quick feet, great vision, and a willingness to take on his defensive duties when required. Although he's probably best deployed out on the right, where his best attacks seem to emanate. Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way. Foden. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Brazil are still to register a shot on target. As a matter of fact, a shot of any type. Oh, what a mistake! And here's Maradona. Pedri, very much a man of this moment. Cristiano Ronaldo. Knocks it into space. Conte. Foden. Oh, it's Dembele. He's through, now is he in? Thuram. And he whips it in, he rises! And kept out by the most elastic of saves. Hullet clearly thought he had the beating of the keeper. Hullet. Showing great feet there. And this is Bebeto. Just the goalkeeper to beat. Thuram did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Dembele. And this is Ronaldo. Pedri! Great effort, beautifully taken. That's a great effort. There was very little backlift to indicate what was coming. And it's Messi. Oh, now here's an interesting matchup. And this is Ronaldo. Now who's going to be first to this? Conte. Bebeto. Thuram. He won't be happy with that one. Hullet. Oh, it's Dembele. Dembele will not want to lose out here, not against this opponent. Bebeto. He's a sharp little ball here. Messi is a player who barely needs an invitation to shoot. That's good running with the ball. Now, who's going to be first to this? Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be. Now it's Villa. It's a pretty loose pass. Still waiting for the game's first breakthrough goal. Now it's Bebeto. And Bebeto! And a terrific save from the keeper. I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
It's their second corner of the game. And now a sudden chance to counter. Pedri, that has been cut short. Dembele, now it's Messi, and it's Gullit. And this is Ronaldo. Kante gets over and intercepts. Have beautifully policed that midfield. The opposition have been handcuffed. Cristiano, can he finish? It's there! That couldn't have been a more potent injection of belief for this team. Top man, top drawer. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react, and there's only one word to describe that: clinical. Brazil have taken the lead. Well, I think the managers are going to have to... And the whistle goes for half-time. Well, it's certainly simmered along nicely so far. Just the one goal in it, and it's all still very much up for grabs. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, it's obvious, Peter, that this team was set up to play on the break, and their opponents pretty much played right into their hands, so no wonder they've got their tails up at half-time. Brazil are in a pretty decent position after 45 minutes. 1-0 to the good. And we're underway again. Well, if you're ahead, it's a good time to start moving the ball quicker, Peter. Entice your opponents out. See if you can open them up a bit more. Some really good ball movement. Time and again they are repelled. Cristiano Ronaldo. And now the breakaway. Oh, good read. That's great positioning. So good from him. Now it's Maradona. Maradona! And for a moment, time stood still. It's really well read here, but having done the hard part, you'll be slightly disappointed not to make more of it. Engages and forces him off the ball. Pedri. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. His teammates are really annoyed with that, you know, and they have every right to be. And he's got his cross in. Tries to play. Real chance! It's hit the upright. A reprieve, albeit perhaps momentary. Cristiano Ronaldo. Oh, well played, well played. Well, he was clearly disappointed with that pass. Well, everything up to the final pass looked decent. They just couldn't pick out that killer ball. Thuram, defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. Well, that's certainly more like it. They can't let the intensity drop now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. Well, the question now is whether they can sustain it. Dembele is on. There's the shot! Dembele! Brilliant! Oh, it really is a finish of the highest order. A 2-goal lead and they're firmly in control. Yeah, the keeper was thinking about his angles and Loft just took him out of the equation. Elementary. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 7. So the manager can make a change for the first time in the game here. Dorsal 47. Brazil are now luxuriating in a 2-goal lead.
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off? Yeah, that's a good ball out wide. And this is Dembele. Now it's Hullet. And Hullet! They want to be quick to recover this. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. And they're quick to get it back. David Villa. Mbappe. Now it's Neymar. And it's Messi. And here's Dembele. And he's got the beating of his man. Might be dangerous. He's having a shot! Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish. Dembele has every reason to be disappointed after being played in so well. The gaffer won't let him forget that. That's just playing it safe and simple. Not the most accurate pass. Well, that looks a decent ball. Now it's Vinicius Junior. Here's big chance! What a chance! And this is Ronaldo. Just a quarter of an hour to play. David Villa. Nice interception. His positioning was spot on. Looking tidy in possession here. Takes a shot! It's loose now and they want to get it back. Oh, he's been caught napping! Oh, shooting chance! Oh, crossbar! Hullet, looking for options for movement. Pedri receives it in a wide position. The movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. Oh, taken with style! Pinches it off him. Vieira. Pedri. Leading by 2 and the finishing line in sight. The final 5 minutes. Lovely feet. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Bruno Fernandes. And it's lofted through here. Passing nice and neat. Hullet. And they're back on the ball again. Hullet always looking for that half a chance. Habrá 2 minutos de descuento. Dembele. And it's Hullet. Now it's Pedri. Mbappe. A lot of space here, a real opportunity. And that is that. Brazil can reflect on a job really well done. Superior tactically, physically and mentally, all round the better side. It turned...
Well, what a scene we have here. There's a real expectant buzz in the stadium, and the players on the pitch are raring to go any minute now. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting. So off we go then. Jim, which player is best equipped for this game? David De Gea. He's one of the all-time great shot stoppers, Peter. His positioning is superb, and he always seems to pick the perfect moment to rush off his line. What I really like about him is the way he keeps his frame big to make life as difficult as possible for strikers. And the manager will be hoping for a few more clean sheets now that he's in the team. I'm thinking the same. He will be a central feature, no doubt. Tries to play it through. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Whatever he had in mind, that was not it. That's a good run down the left. Oh, now here's an interesting matchup. Mbappe. It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. Well, that has not gone well. Pedri. Nicely weighted ball. And this is Drogba. It is early, but the game hasn't yet sparked into life. Neither of these two want to come off second best. Opts for safety. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick. Well, that tackle was certainly sturdy. And the whistle has gone for a reckless challenge there. And he's going to have his name taken. Well, this is worrying. He is not the sort of player who tends to stay down. Yeah, they look as if they're intent, Peter, on stopping him outside the laws of the game, so the referee is going to have to be very alert here. And this is Hazard. Oh, right place, right time. Mbappe, someone who can always claim to be the most immaculate finisher. It could be in here. And that was very necessary. Brazil finding their passes. Mbappe! And he has kept it out somehow. That's very, very good. You can't ask for much more than that. No goals as yet. Now it's Mbappe. Serginho. Oh, good read. That was well played, well stopped. Hazard going face to face with his great rival. Nicely aimed pass. They've got to be quick moving this forward. That has been cut short. Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing. It's a promising position. He's got a great chance! And again! Goal! Drogba duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings. Such good movement. Some players have that natural ability to be in the right place at the right time. We've just seen the perfect example. So the first moment of real significance. Well, this should allow them to be a bit more expansive, although they'll be wise to be cautious for now. And it's Drogba. Brazil are really in a position where patience and prudence will serve them best. Time's on their side. If they want to counter, they could do with more speed. Looking for options for movement. Pedri is sporting a guilty look after that. His teammates are really annoyed with that, you know, and they have every right to be. Well, that pass surprised everyone, and not in a good way. Hazard. That is good pressure, just hounded him off it.
pinches it off him. Mbappe. He's a sharp little ball here. Now can he finish? And yes, it's there! And once more we are all square. You score, we score. Well, going behind has simply triggered a collective determination to hit back, and they merit nothing less. It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy. That's expertly finished, and he's done that so often. That has certainly made things interesting. You've got to commend that, Peter. It's the perfect response to falling behind. Don't let your heads drop, just get back up the pitch and level the scores again. This is cracking stuff. Corner given. They've got a healthy number of very tall targets to pick out from this corner. Mbappe! Zanetti can get it clear. And now they can spring out of defence. Well cut out, no margin for error there at all. And he's quick to get it clear again. And it's Pirlo. Lovely ball and a real chance now. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. We are into stoppage time. Over to the left. Oh, that pass isn't the best. And that interception was most necessary. He's shifting through the gears here. Now here's the delivery. And it's claimed by the keeper. The referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. Nothing to separate the two teams at half-time. They've both given it a really good go, and they head into the break all square. Some first-half thoughts? Brazil really showed some resolve in that first half, Peter, after going behind. So I think the message from the manager will be quite a positive one. Keep going and keep doing what you've been doing, because it's pretty good. So in they come for the break with nothing to separate them. The score 1-1. Senhoras e senhores, temos o prazer de informar que os programas da partida de hoje estão disponíveis nos balcões ao lado dos portões. Substituição no time do Brasil. Camisa 20. So it's back to business. Camisa 19. Deixando o campo para Well a timed, entrada excellent de interception. Camisa 21. Pull it. Camisa 7. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? Always onto this. Pedri has it out wide and in space. Spread it left. And here's Dembele. Messi. No, not quite on the same wavelength. And here's Hullet. Big chance! It's hit the upright. Forward it goes. Varane gets across to intercept that. And smartly reclaimed. That's a lovely, neat pass. He's in space and looking for options. Hazard. And it's Serginho. Crossed into Drogba! Firm header just off target. And he did so well to get himself there. What a good effort.
Both sides then taking this chance to turn to their benches. Camisa 15. Vai ser substituído pelo jogador camisa 25. Vieira has got himself a free kick. It's a pretty loose pass. That's good running with the ball. And this is Hazard. He's found a way through. Oh, good determined running there, but one back by the defence. Yeah, definitely not much wrong with what he tried, all things considered. The defence were just well prepared for what was coming. It's Bell! It's run loose. Who's going to get there? Oh, he's been caught on it here. Shot at goal! Goal! Brazil! And the game is well and truly turned on its head. And he stuck it away as if laser guided. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith. I think the manager's claiming an assist here. So we have a breakthrough. Oh no, what has happened here? Dembele! Has another go! That was probably asking just too much. Well, he's never the sort to doubt his own capabilities. Always fancies himself, no matter what the situation. And that's it. And that's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin. A very good evening to you all. Observem no telão as informações do trânsito.
So bring it on. Hype, expectation, emotion. The game yet to kick off. The excitement already palpable. Expectations and decibels both rising fast here. Things are heating up and we'll be getting underway very soon. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Well, if you're looking for a match winner, Peter, look no further. Lionel Messi, the great genius himself. It felt almost unfair at times, didn't it, the way he just seemed to sweep the opposition aside. Even traditional bogey teams were just powerless to resist him when he was on his game. Yeah, and I remember one game against the boys from Madrid when that famous front three were simply unplayable. They each scored a goal, with Messi grabbing the last one to put the icing right on the cake. There's the header! And that's what you call inspired goalkeeping. Well, it actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. That's been cut out, well played. Xavi Alonso. Ferdinand cuts out the pass. Messi looking to play him in. Now it's Pirlo. Now that looks a decent ball. Neymar. Anything, Jim, to pick out of these early exchanges? Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say. Both must have come in with a view of not making any early mistakes. So we're seeing some conservatism here. And he was quick to react. Rijkaard. Pull it. Messi. Great vision. Now it's Mbappe. Played out to the right. Bout of passing here, really easy on the eye. Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to goal. Pull it. Thinks about the shot. Pirlo can see things others simply cannot. Brazil, so far, providing no real test at all for the goalkeeper. Possession football, Jim, we're seeing plenty of it. What is it, though, that really makes it work? Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the courage to show for the ball. You can't shy away from it. You can't hide. You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that. You make it sound so simple. Neymar. It's Neymar! What a save from... Oh, he's been caught on it here. Drives it in, punched away. And he's intervened well there. Neymar. Stood up well to him there. Mbappe. Pedri. Good purposeful running this. Irwin. Messi. That pass has been well intercepted. And it's Pirlo. Great ball, and he's in here. Messi. De Gea claims comfortably. Half an hour played now. Irwin. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. And he's forced to go back. Irwin. Passing is crisp and sharp. That is good strength. Manchester United have a free kick. Ronaldo looking to play it into the box. There's not much doubt that this will be played into the penalty area. That's a good-looking ball. Xavi Alonso.
Araujo is very much of the non-shall-pass school of defending. Hangs in a cross. Skillfully cut out. He is so at ease on the ball. And it's Messi. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. Messi's having a shot! Goal! Manchester United! The invitation was clear and it was accepted with the utmost glee. Yeah, it's simply tragic defending when a renowned finisher is ignored. It's how he built his reputation. So we have the first goal. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. Irwin carries the ball down the right. Oh, good steal, he just read it. That's a good ball out wide. Messi. He's found a way past. Xabi Alonso. Rijkaard. Araujo. Bullet really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. And the first 45 minutes are up. A very combative, competitive half with just the one decisive moment. It's been compelling stuff. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. Substituição no time do Brasil. Camisa 24, camisa 19. Deixando o campo para a entrada de camisa 21, camisa 7. And the second half gets underway. Brazil really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just looked a step too slow on everything. Now it's Gullit. And he's made sure that's not getting through. And now the breakaway. And that has put paid to that. Rijkaard is always scanning the pitch for targets. Neither of these two want to come off second best. Brazil do look as though they've made a half-time change here. Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter. Pirlo did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Pirlo picks it up out wide. And it's Dembele. Vieira. That's an imaginative pass. And that could set him on his way. He's found a way through. Brazil needed that. They really needed it. Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled. That'll have stirred a little concern. It's a really well-measured ball. Oh, really well played. He's being urged to shoot. So, Jim, what are you thinking? Well, considering they're only one down, they're closer to conceding a second than scoring a leveller. But no, that is pretty much the end of that. Foot in. Cristiano Ronaldo really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshalled.
Oh, well played, well played. And that has been clubbed away. Well, that's certainly more like it. They can't let the intensity drop now, Peter. They're coming again and again. They just need to sort out the... Neymar! He's done very well to get to that. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Passed someone off target. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. Now it's Cristiano Ronaldo. Might want to be careful there. Rijkaard, who does have an assist to his name. Nicely spread. Owen, he's found a way through. Opts to play it back. Referee's had a good look and given a corner. Size really matters, and it's time to make it matter now. Takes a shot! Oh, it's hit the post! Brazil have the chance to go the other way. Messi aims beyond the defence. Oh, that's well spotted. Manchester United have their second corner now. Keeper has taken decisive action. And he's whipped and climbs up big! That was superb goalkeeping! Cristiano Ronaldo is offering a right smile there. It's a crossfield ball towards the other flank. Manchester United clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Bumps him off it and wins back the ball. Can he get it through? It's a promising position. Messi has been caught there, it's a foul. Well, that looks like a final warning, still no card. Now there are plenty in the middle waiting for this. They're taking a moment to consider their options. Neymar has it out wide and in space. And that is expertly dealt with. They're trying everything to subdue him here. Yeah, and what they've got to realise, Peter, is that they won't get away with excessive force for long, so they're running a fine line now. It's a pretty loose pass. Oh, there's a probing ball. Vieira. Well, yet another interception and a show of anticipation to be commended. Over to the left. Strokes it back. Pull it. Can he finish? Oh, that was nice, but not quite the end product required. Beautifully worked to take the defence out of the picture, but there'll be no rush to see the replay on this. Substituição no time do Brasil. Both sides then taking this chance to turn to their benches. Not too much more here than seeing out time, and time is very nearly seen out. And he's picked it up out wide. Looking for a corner. So, third corner of the game. That's a good ball out wide. Best. And that's it. So in the end, one goal did it.
An exciting encounter where both sides produced a genuine effort to go on and win it, but neither was able to add to the scoreline. Oh, what a sight this is. The colour, the choreography, the camaraderie. The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting. And as you can see, we've already started here. Flamengo have opted for a 4-4-2 formation. Reminders of a golden era in English football, I should add, and it continues to hold its place in the modern game. Playing a second striker runs the risk of being outnumbered in midfield, of course, so with the wider pairing and fullbacks, plenty of... He's had a shot! And it's a goal! Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. Really tidily gathered and ultimately a more than tidy finish. Yeah, it's simply tragic defending when a renowned finisher is ignored. It's how he built his reputation. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. And it's Cristiano Ronaldo. Cannavaro did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. It's Cristiano Ronaldo! It's loose, and there's a race for the ball. Incoming delivery. That'll be a corner. All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it. Flamengo are looking to go forward now. Now it's Pelé, showing good feet. Pelé. That was lovely, that. Donatoni, picked out brilliantly. He gets big. Messi has a look and plays it forward. Otto makes the interception. Serginho. Beckenbauer. Gattuso. Flamengo looking to pass their way through.
Brazil really can't go chasing this game too soon. Any rash decisions now could see them lose it. Odo. Flamengo looking to get their possession game going here. Yeah, it can be very stylish and expansive to watch if they get it to the standard we know they can. But what's key is the number of ballers in the team. As long as they don't lose the purpose, if they keep the purpose and the urgency, all will be well. Cristiano Ronaldo, he's away! Ronaldo couldn't quite force his way through this time, but boy, he had a go at it. Oh look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't. Now it's Dani Olmo. He's picked his way through. He is just caressing the ball. Can he finish? It's in! A 2-goal lead and they're firmly in control. Another moment of magic, a real wow moment. That's what he lives for, Peter, not a lot more to add. Flamengo are sitting pretty, 2-0 up. Well, now's the time you can afford to be more daring, Peter. It may be tempting to sit on this, but I'd say go and grab a third. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Oh, that's well spotted. Odo. Beckenbauer. Donatoni. Messi. And it's Olmo. Odo. And he's managed to get free. It's a good look. He's got full! And he was there to get a vital touch. That's very, very good. You can't ask for much more than that. It might not be such a bad idea playing this short and into feet. Yeah, they've got to find a way around this huge height disadvantage. And it's made its way to him. Chance, surely! Corner number 2 then. Oh, he takes a shot! It's run loose, who's going to get there? And now they can spring out of defence. And this is Pele! Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Looking for the run, Pedri. Chance! He has done it! Back within one! They have them in their sights again! And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Well, it's an example of counter-attacking at its finest. Real cut and thrust. We have got ourselves a game here. Well, we have a very different game on our hands now, all of a sudden. This one's totally up for grabs. Dani Olmo. Flamengo have reclaimed it. Brazil are in need of a lift as we head up towards the break. Pedri. Cute ball now, how can he reach it? Oh, he'd have done well to reach that. Odo. And it's Olmo. Gattuso has quite the footballing brain. He's almost never outsmarted. Messi. Odo. Pirlo. Dembele. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. No way through. Gattuso. And this is Adriano. Can he get it through? Oh, no joy this time. There's the whistle for half-time. So, engaging and still right on edge. Plenty of signs to suggest this will turn out to be a really good one.
Neither side holding back here. It has been quite a half, this. Well, I think the message from the manager at half-time will be pretty simple, Peter. He's going to want them to play at a higher tempo, press more, higher up the pitch, pass quicker and entice the opposition out of position. He knows how crucial the next goal will be. Atenção, proprietário do carro azul estacionado em frente ao portão do estádio. Favor retirar o veículo. Ele está prestes a There's ser the start of the second half. substituição. Brazil can really do with some bigger names standing up here. At times they didn't even... And this is Pele. He's having a shot. It's there. He does it all with an air of efficiency and simplicity. Well, how cool was that? He was almost teasing the keeper then. Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him. This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick. Flamengo go 2 up and into a position of real strength. You can certainly sense a real change of mood here. Now the crowd are demanding that they just finish this off. Serginho gets his final warning. He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter. Serginho. Brazil come out of the tunnel having undergone a change at half-time. Well, I think this is probably a good time, Peter, to make ambitious change. That's been cut out, well played. Yeah. Threads one in. And he's made sure that's not going through. He has slightly undercooked that one. Well, everything up to the final pass looked decent. They just couldn't pick out that killer ball. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it wasn't the best decision. Oh, that's fabulous. Now it's Eto'o. And this is Bale. If they want to counter, they could do with more speed. Flamengo can breathe again, just. Well, that tackle was immense, and so was the relief. The great escape. Now it's Messi, and he's in goal! Pele! Oh, it's come off the upright. There's no doubt it's a long way back, but they can at least give us something to believe the gap might be closed. Oh, that's a fine interception. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed. Gattuso. Brazil perhaps wondering what the best time is for their next substitution. And Donatoni, he's found a way through. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. And he's picked it up out wide. Oh, he's got a crucial block in there. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Donatoni. Ferdinand, defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. And he's there to belt it away. Oh, nicely intercepted. Bale gets flagged offside. Odo. Danielmo. Gattuso. Looking to play him in. That is good alertness. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. It improved the pass with... There's the header! Bullet. Pedri. They need to play this quicker in transitions like this. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah. Shoots! It's in!
truly superb. A goal of such supreme quality, composure and class. Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect. Brazil get themselves back into contention. Well, they'll just be praying that one more chance falls their way before the whistle goes. And it's Bale. And this is Eto'o. Brazil really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. Oh, that's superb. No foul, says the referee. Adriano. Now it's Bale. He shifted it to the flank. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now. Look, their path is set. They have to take risks in every situation now. And he's intervened well there. Bale thinks about it's Bale! Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty. And that is a huge moment in the context of the game. Look, Peter, what they need now are cool heads and discipline, and instead it looks like they've got a liability in their side. Games hinge on moments like this. A formality, we're level. Not much more than a formality. You know, he would have been embarrassed had the keeper held his position then. All square again into the dying minutes. Credit where it's due. This is great attitude. Now the only question is whether there's enough in the tank to grab another. He's shifting through the gears here. Otto is flagged offside. Well, that might be that, Peter. Maybe both sides just going to have to settle for the draw now. No, he's not getting his way this time. Bale really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. And he's cut it out. And the referee's looking at his watch. We could be done here. Cannavaro. And it's Olmo. And this is Adriano. Added time is up, and there goes the whistle. What a game, a contest of ferocity and marvellous talent from start to finish. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
トボールファンの皆さん、こんにちは。各チーム高みを目指して激しい戦いが展開しています。今日のゲームも見どころの多いマッチになりそうです。この時間は浦和レッズ対アルナスル、こちらをご覧いただきます。このゲームは埼玉スタジアム2002で行われます。6万4000の収容人数を誇る日本を代表するスタジアムで、これまで数多くの国際試合が開催されています。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まず前半見ていきましょう。このゲームの入り方は大事になりますよね。立ち上がりでつまずくと5点回ってしまいますからね。確実にプレーして自分たちのペースに持っていきたいですよね。そうですね。ゲームの序盤見ていきましょう。撫でるようなボールタッチ。ヘンダーソン、流れを止めます。アルナスル、カウンターを仕掛けていきます。どうだ。積極的に足を入れてきます。サリバ、奪いに行きます。細かくパスをつないで攻め込んでいきます。と、これはつながりません。ラウルからイブラヒモビッチ、ギルロからのフィード。ビニシウスからエムバペ、中々からビニシウス、中央上がっていきます。ビニシウス、デヘア、素晴らしい反応でした。今のは決められてもおかしくないですよね。ファインセーブですよね。アルナスル、カウンターを食らいましたが危なかったですね。そうですね。相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。さあ前半ここまでは両チームともに0対0のスコアです。イブラヒモビッチ、クオリティの違いを見せてくれるのでしょうか。シルベストルからシェフチェンコ、シュート。まだある。北澤さん、今日はウクライナの死角、どうだこのシュート。今のは惜しいシーン。シュートは枠を捉えきれません。ここはつながりません。シルベストル、独特のドライブのかかったクロス、攻撃の大きな鍵になるでしょう。残ってる。いや、素晴らしいディフェンスでしたよね。絶対にボールを渡せないという気迫を感じますね。メンディ、ここはカットします。アルナスルとしてはこれだけ奪えてるっていうことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですね。ワルディオラ、パスでつないで攻め込んでいきます。ラウール、カウンターですよ。マシモ・オッド、奪います。裏へのスルーパス。メンディ、サリバ、このボールをカットします。ライカール、一歩先を見据えたパスというのが彼の特徴です。おっと、これいいですよ。ボックス内へ、ディフェンスの対応が少し遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。奪ってから鋭い攻撃ですよね。ゴールを目指すっていうね、そういった意思を感じられますよね。裏はなんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュート、決まった。なんという素晴らしいゴール。裏を相手に先制。シェフチェンコ、これは素晴らしいゴールでしたね。北澤さん、難しいシュートだと思うんですけどね。シュート、デヘア、
いやー、今のはよく反応しましたね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。チームを救うビッグセーブを見てどうだ。これはわずかに左でした。思い切って狙ったんですけどね、ちょっと枠にいきませんでしたね。浦和としてはこの0-1の状況をどう捉えるかがポイントですよね。無理せず後半狙っていくのか、それともリスクをかけて同点狙いに行くのか。この時間帯はその意識によって後半立ち上がりのプランも変わってきますからね。ベンチはそこをしっかりピッチに伝えないといけないですよね。イブラヒモビッチ、ここも堅い守りでボールを奪います。来た、追加点。立て続けのゴール決めてきました。シェフチェンコ、技ありのシュートを決めてきました。これは素晴らしいですね。多少強引でもしっかり決めきるシュートテクニックの高さですよね。ああいうシーンには本当強いですよね。シュート決まった、追加点。怒涛のゴール、勢いが止まらない。得意のカウンターから見事なゴール、素晴らしい流れでしたね。素晴らしいカウンターでしたね。チーム全体で常に狙っていないととっさに連動できないですからね。ボールを奪った瞬間に攻撃のスイッチを一気に入れた感じですよね。さあ、アルナスル3点差までその差を広げています。オリーセからビニシウス、ピルロ、裏を狙う、抜けた。さあシェフチェンコ、シュート、いや追加点。立て続けのゴール、主導権を完全に握ります。スルーパスからのゴールでした。ラインギリギリだったでしょうか。これは際どかったですね。今のシーンはまさにディフェンダーとの駆け引きですよね。こういうせめぎ合いは見応えありますよね。イブラヒモビッチ、惜しくも外れたところで試合を止めます。前半終了。積極果敢な攻めが印象に残ります。浦和、今のところリードを許しています。チームとしての攻め方、守り方にちょっと前半迷いが見られました。このハーフでうまく修正して後半に臨んでいってほしいですよね。浦和レッズ対アルナスルでは、この後も引き続き試合をお楽しみください。Substitution on the field. Number 5. 後半キックオフです。浦和メンバーチェンジを行っています。イブラヒモビッチからシェフチェンコ。浦和はこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。そうですね。このタイミングでの交代は回数に含まれませんからね。早めに前半の修正をかけてきた感じですよね。この後半の変化には注目したいですよね。ジュール組んでグアルディオラへ、これは合いません。ピルロ、ここはつながりません。メンディ左サイドを上がっていきます。ここもしっかりディフェンスしました。さあカウンターを仕掛けます。チュアメニ、エンバペ仕掛けるか、カンナバーロ、いいディフェンスです。ノーファウルで対応します。追いつかれるわけにはいかないですからね。これは非常に冷静な対応しましたよね。シルベストル、どうだ、ヘディング、頭で合わせに行きましたが決めることはできませんでした。イブラヒモビッチ、やはりヘッドで狙ってきます。ネイマールに渡る。このマッチアップどうなる。なかなかこれは先ほどからしっかりマークされていますね。
そうですね、ここにいてもすでにチェックされてしまいますよね。対策としては相手はゾーンの受け渡しでマークをしてきますから、その受け渡しの境目を曖昧にする動きを繰り返していくことですよね。そうすることで相手はお互いゾーンの受け渡しに関してそこから混乱してミスが起こります。シュート決めた素晴らしいスルーパスからのフィニッシュ、タイミング完璧でしたね。お互いのコンビネーションですよね。今のは一瞬の隙だったと思うんですけどね、そこを逃さないでうまくパスを通しましたよね。フィニッシュも落ち着いていて見事なゴールでした。さあ浦和一矢報います。浦和は選手交代のカードを残してこの時間帯を迎えています。アルナスルとしては先ほどからもう前線の選手が戻ってますよね。守備の数的不利なリスクを背負ってでも点を取りたいんですよね。そうですね、カウンターに対するレスポンスは早いですよね。早いですよね。相手ディフェンダーを低い位置に残せるメリットがありますからね。素早いパスで攻め上がっていきます。エムバペが受ける。ファビオ・カンナバーロ、このボール奪いに行きます。オリーセからエムバペ、ここはすぐ奪い返します。スルーパスを出す。ここはキーパー処理しました。エムバペがパスを出しましたがありませんでした。対応します。さあエムバペ、カンナバーロカットに行きます。スペースに出す。さあイブラヒモビッチ、チェコを受けながらのドリブル。イブラヒモビッチ、チュアメニ、ジュール・クンデ、さあここでカウンター、チャンス、シュート、これは見事なゴール、決まった。さらに突き放します。今のゴールですが中盤で奪ってからの展開でしたね。見事なカウンターでしたけど高い位置からの守備が良かったですよね。チームで連動してチャンスにつなぎましたよね。さあアルナスル、このゲームの主導権を感じ、おっとシュート、左にそれます。ここは通しません。シェフチェンコからイブラヒモビッチ、インターセプトを狙うラウール、ここは笛が鳴ります。オッド、マシモ・オッド、オフェンスでの貢献度の高いサイドバックです。中田、チュアメニ、オリーセからエムバペ、抜いた。チュアメニからネイマール、セカンドボール拾いたい。さあエムバペ、ビルド、相手に囲まれても鋭いパスを繰り出します。ネイマールが受ける。さあ受けるか。ボールはクリア。これは奪い返します。さあ仕掛けるか。サリバ、このボールをカットします。グアルディオーラ、スペースへ。ビルド、自陣上を口に加えて今試合終了です。5対1、浦和このゲーム得点差をつけられ敗れてしまいました。
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな反応をしているのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。この時間はサンアントニオ対浦和レッズ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。詰めかけたサポーターが生み出すこの素晴らしい雰囲気、この熱気の中で行われる今日のゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ前半見ていきましょう。このハイレベルな両チームの対戦、目を離せない90分間になりそうです。そうですね、どちらも実力がありますからね、面白い試合になるんですね。このボールはつながりません。さあ北澤さん、今日のゲーム注目選手は誰でしょう。マルキニョスですよね。彼は対人守備が強いですね。カバーリング全部ダウンターン、シュートストップ見せてくれました。よく止めましたよね。これはディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。決定機を阻止、チームを救うセービングです。浦和としてはやっぱりこの高さは大きな武器ですよね。バレンラ来たー、先制まさにディフェンダー間に見出したゴールへの軌道、正確に乗せてきました。いや、キーパーからしてみれば非常に嫌なシュートですよね。ああいったところを打ち抜ける正確さっていうのは大きな武器ですよね。さあ浦和、早くも1点先制と幸先いいですね。この立ち上がりからゲーム動きましたよね。いい時間帯に1点取れたので、これは主導権握りますよね。この勢いでもう1点いけるといいですよね。ここでマッチアップ、デルピエロ、ライカールト、マクアリスター、いい守備で奪う。ウスマヌ・デンベレ、さあ抜けた。ヤマルからクバラツヘリア、さあデンベレ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン、この位置で受ける。細かいパス回し、シュート決めた。これぞスーパーゴール、立て続けのゴール決めてきました。デンベレ、相手のチェックを外してのフィニッシュでした。そうですね、さすがワールドクラスの実力を見せてくれますよね。やっぱりこれくらいの選手になるとボールをもらうタイミングとか動き出しとか体が自然に動くんですよね。いやー、見事なゴールでしたね。さあ浦和、得点を重ね2対0という展開。チームに勢いが出てきましたよね。はい、自分たちのペースがつかめた感じですかね。やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにつながったんでしょうね。マケレレ、ウスマヌ・デンベレ、ヒエッリーに流れを止めます。いやー、少しいい形になりかけたんですけどもね。バレッラ、ライカールト、パスでつないで攻め込んでいきます。裏へのスルーパス、抜けてくる、グバラツェリア、一連の流れ、スルーパスを受けてからのシュートでした。あのスペースをよく見えてましたよね。視野の広さとパスの精度が素晴らしいですよね。
浦和は強烈なカウンターを食らいましたが、なんとかしのぎました。いやー、フィニッシュの精度を変えたので助かりましたよね。ああいうシーンを作られないように守備を引き締めていきたいですよね。シルベストル、ライカールトへ組み立てながら攻め上がっていく。ヤマルと呼んでいた。バレッラ、ここはつながりません。デルビエロ、前半31分が過ぎたところ、ライカールト、ビエラ、バレッラからウスマヌ・デンベレ、ロナウジーニョからクリスティアーノ・ロナウド、ヤマル、かわした。テュラム、素早いパスで攻め上がっていきます。ここも堅い守りでボールを奪います。バレッラからクリスティアーノ・ロナウド、裏を狙う、インターセプト。トップで収まればね、シュートまで行けた攻撃でしたけどね。リズムを失ってますよね。ミドルサードでこれだけボールを奪われてしまうと。ロナウジーニョ、ゴール、素晴らしい。試合が決まってしまうんでしょうか。これで3点差です。狙いすましたシュート、その軌道はディフェンダーの間を抜けてボールはゴールへ。いやー、意図的に狙って打ったんでしょうかね。それにしても際どいところを通してシュート、うわー、ゴール。これぞパーフェクトな一発。連続ゴール、一気に畳みかけます。ここで試合が終わってしまいました。ちょっとこれは思いがけない展開になりました。最後まで見たかったですけどね。サポーターにとっては不完全燃焼のゲームになったかもしれません。さあ、お別れの時間が迫ってまいりました。今日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ここでマッチアップ、デルビエロ、ライカール、マクアリスター、いい守備で奪う。ウスマヌ・デンベレ、さあ抜けた。ヤマルからクワラツエリア、さあデンベレ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン、この位置で受ける。細かいパス回し、シュート、つで受ける。エリア、さあデンベレ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン、この位置で受ける。細かいパス回し、シュート、決めた。これぞスーパーゴール。立て続けのゴール、決めてきました。デンベレ、相手のチェックを外してのフィニッシュでした。そうですね、さすがワールドクラスの実力を見せてくれますよね。やっぱりこれくらいの選手になるとボールをもらうタイミングとか動き出しとか体が自然に動くんですよね。いやー、見事なゴールでしたね。さあ、浦和得点を重ね2対0という展開。チームに勢いが出てきましたよね。ここも堅い守りでボールを奪います。バレンレーからクリスティアーノ・ロナウド、裏を狙う。インターセプト、
トップのそのまでね、守備まで行くが飛び出してるとね。リズムをしてますよね。これでこれだけボールを上げてしまうと。してるとね。バレンレンクリスティアーノ・ロナウド、裏を狙う。インターセプト。トップのそのまでね、守備まで行くが飛び出してるとね。リズムをしてますよね。これでこれだけボールを上げてしまうと。Ese hay que estar. Que isso, cara? 山根から変わらずにやる。さあ、デンベル。ウスマン・デンベル、マッチアップのシーン。この位置で受ける。
の許せない戦いが続くこのコンペティション。歓喜の瞬間を目指して選手、サポーター一丸となってこの戦いに臨みます。この時間は浦和レッズ対フランス、こちらをご覧いただきます。サポーターが生み出す素晴らしい雰囲気の中で行われる今日のゲーム、熱き戦いに期待しましょう。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まずファーストハーフ見ていきましょう。サイドを紹介します。左から右に浦和レッズ、画面右側がフランスとなります。抜ければチャンス。さて北澤さん、この試合一番気になる選手を挙げると誰になりましょうか。ピックフォードですね。シュートストップのうまさもあるんですけども、キックの精度が高いんですよね。低くて速いボールを蹴れるので、前線のフォワードにつながると一気にチャンスになりますよね。体最後尾からのフィードには注目したいですよね。なるほど、そういった部分も今日の注目すべきポイントですね。さあつながるか。スペースにいいボール出たんですけどね。フィーゴから右サイド、ディフェンスこれを読んでいた。デンベレが受ける。ライカールト、このボールに触ります。いいボールだ。足元でコントロール。ミドル、おっとしのぐ。難しかったか。フランスカウンターを食らいましたが危なかったですね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。ロベルト・カルロス、前半この時間帯を迎えましたが未だスコアレスという展開です。ライカール、受け手のプレーを引き出すパス見せてほしいところです。ジョルジーニョから左サイド、さあカウンターを仕掛けます。クリスティアノ・ロナウドに渡る、抜けてくる、頭できた。ゴールレッズ、フランス相手に先にゴールネットを揺らします。頭で流し込んだ見事な一発。パスも良かったですけどもね、しっかり頭で合わせたいいゴールですよね。浦和先制ゴールが決まりました。1対0。1点取ったことで余裕が生まれるでしょうね、はい、逆に相手は前がかりに来るでしょうから慌てずに落ち着いた対処が必要ですよね。なるほど。ビエラ奪いに行きます。ロベルト・カルロス、ここはつながりません。バストーニ、ジョルジーニョ、ネイマールからアレサンドレ・パート。さあボールはデンベレ。さあデンベレ、ダニオルもディフェンスをものともせず決定的なパスを出せる選手です。ジョルジーニョ、ネイマールからアレサンドレ・パート。ロナウジーニョ、柔らかいボール、シュート。うわー、いやー、追加点。連続ゴール、一気に畳みかけます。今のカウンター見事でしたよね。得意な形が出ましたね。選手同士でしっかりイメージの共有ができてましたし、奪ってからフィニッシュまでの流れがバッチリでしたよね。普段のトレーニング通りじゃないでしょうかね。とここで試合が終わってしまいました。ちょっとこれは思いがけない展開になりました。最後まで見たかったですけどね。スタジアムのファンにとっても少し残念な展開となってしまった今日のゲームです。
さあデンベル、はい、か。何よりもディフェンスをものともせず決定的なパスを出せる選手です。ジョルジーニョ、ネイマールからアレサンドロ・パンド、ロナウジーニョ、柔らかいボール、うわ、す。ロナウジーニョ、柔らかいボール、うわ、何よりもディフェンスをものともせず決定的なパスを出せる選手です。ジョルジーニョ、ネイマールからアレサンドロ・パンド、ロナウジーニョ、柔らかいボール、うわ、す。
各チーム勝利を目指し熱き戦いが繰り広げられています。今日のゲームではどんなドラマが生まれるのでしょうか。素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。このサポーターの後押しを受け、両チームこのゲームに挑みます。この時間はベルギー対浦和レッズ、こちらの一戦をお届けいたします。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まず前半見ていきましょう。強豪同士がぶつかる90分、トッププレーヤーの共演を堪能しましょう。やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。振り抜いた、セーフ。シュート。ベルギーとしては高さで勝負してくるんじゃないでしょうかね。セーフ。やはり彼が立ちはだかります。さすがのプレーでしたね。キーパーファインセーブでしたね。よく止めましたね。バレッラが受ける。さあバレッラ、さあコーナーキック浦和。キーパー触ると呼んでいた。さて北澤さん、この試合で一番気になる選手は誰でしょう。ロドリですね。190センチ以上ある体格を生かした守備は魅力ですよね。中盤でボールを奪って相手の攻撃の目を摘んでくれますからね。それだけじゃなくてボールを止める蹴るという基本的な足元の技術が高いので、奪ったボールを散らしていくこともうまいですよね。テクニックとパワーを兼ね備えてピッチ上で存在感を感じさせる選手ですよね。なるほど、そのあたりも注目しつつ今日の試合見てまいりましょう。オフサイドか。おっと、ここでイエローが出ました。これはさっき当たった時のやつでしょうね。ファンダイク、先ほど行ったファウル、イエローカードをもらっています。浦和はここまでシュートが打てていないという前半です。ウィリアム・サリバ、プレーの予測とテクニック、職人技のようなディフェンスが特徴です。ライカール、ファンダイク、流れを止めます。組み立てながら攻め上がっていくマテウス、ロドリからルンメニガ、止まれた。押し込むか。ロナウジーニョ、バレッラ、さあカウンターを仕掛けます。抜けてくる。ウスマヌ・デンベレからバレッラ、裏へ届くか。インターセプト。ロドリ、クライフ、この辺りの球際は積極的にいってますよね。いや、これはカウンターのチャンスですね。バレッラ、ビエラと、これはつながりません。メッシ、すぐにチェック、フリーにはさせません。浦和としてはいいディフェンスですよね。中盤でパスコースをしっかり読めてますからね。ライカール、裏を狙う。さあデンベレ、ゾラ、キュラム、奪いに行きます。
パスでつないで攻め込んでいきます。メッシシュート、惜しいシュートです。精度の高いキックでしたし、コース空いたら打っていく姿勢が大事ですよね。ライカールドからロナウジーニョ、フリーで受けた、クリスティアーノ、パスを受けてシュート、しかし決まりません。足元ではなくて、やはり少しスペースに出しているボールがね、非常に効果的ですよね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか、攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。裏へのスルーパス、ロナウジーニョ、ロドリ、このボールに触ります。スルーパスを狙う、スペースにいいボール出たんですけどね。ビエラ、ライカールド、さあ左へ預けてシュート、ゴールレッズ、ベルギー相手に先制。デンベレ、相手のチェックを外してのフィニッシュ。北澤さん、いかがでしょう。いや、パスからシュートまでの一連の流れが非常に良かったですよね。ディフェンスとしてはあそこまでうまく崩されるとなかなか守りきるのは難しくなりますよね。浦和、先制ゴールが決まりました。1対0。ゴールした後すぐの時間帯は浮き足立ってしまう時間帯でもありますからね、先制はしましたけども冷静に試合を運びたいですよね。ロナウジーニョへ、オシェイ、一歩先を読んだ素晴らしい守備です。フライからゾラ、ディフェンスこれを読んでいた。マルディーニ、ライカールド、42分です。オシェイへ、ここは対応します。ライカールド、ビエラへ、バレンラ、ファーストハーフのアディショナルタイムに入っています。スペースへシュート、クリスティアーノ・ロナウド、今のは前半終了です。15分間のブレイクの後、セカンドハーフに入ってまいります。前半から得点が動いています。浦和1点先制して折り返したという前半です。目まぐるしく攻守が変わっている中でチャンスを見逃しませんでしたね。この後引いて守りきるという方法もありますけど、まだ1点差ですし、守備に少しでも不安があるという状態ではちょっと怖いですよね。ベルギー対浦和レッズ、浦和が1点を先制して折り返します。さあ後半キックオフ。浦和としてはスコアを見るとリードはしてますけどもね、まだどうなるかわからないですよね。そうですね。後半の立ち上がりは特に気をつけて主導権を握りたいですよね。裏を狙っていきます。シュート、このセーブ、高い位置で奪ってのシュートでした。しかしディフェンスとしてはヒヤッとする場面です。今のはディフェンダーからしてみればやってしまったなという感じでしょうけどもね、そこをしっかり狙っていったというのは評価できますよね。ベルギーカウンターから危ない場面を作られてしまいました。攻守の切り替えが遅れてしまうとこういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なのでやはり狙っている部分もあるでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。ライカールド、ロナウジーニョへ、
サイドへ戻します。クリスティアーノ・ロナウドからウスマン・デンベレ。さあ逃げ預けてスペースを使うバラン。このボールをカットします。いいですよ、クロスの切り替え。ロドリ。ここからカウンター早いですよ。ボールを奪いに行きます。厳しいディフェンス。これファ取らないですか、レフェリー。デンベレ。浦和がこのセカンドハーフの序盤1点差でリードしているんですが、この後はどうご覧になりますか？この入り方もそうなんですけども、大事なのは次の1点ですよね。この時間帯の1点は非常にシビアですからね。できれば早い段階で決めに行けたら最高ですよね。オシェイ、ここは読んでいました。ベルギーは先ほどから前線に何枚か選手が残ってシュート。惜しい。距離関係なくシュートでフィニッシュする意識の高さが大事なんですよね。相手の素早いカウンターでしたが、なんとかしのぎました。そうですね、相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。危ない。頭できた。そうか、この強さっている。さあクリスティアーノ・ロナウド。これはオフサイド。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか？浦和としてはただ守るだけではなくてしっかりつないで、チャンス、相手のゴール前でプレーしたことによって守りきれる、もしくはもう1点追加していくという戦い方でいってますよね。裏のスペースを狙う。ですよ。さあメッシ。おっとこぼれ球。拾えるかな。今の攻撃良かったですよね。形は作れているので、これを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。はい、自分たちに流れを引き寄せたいところですよね。打つか、シュート。ブッフォン、素晴らしい反応でした。あの位置からのシュートでしたけども、ディフェンス助かりましたね。ベルギーカウンターを食らいましたが、危なかったですね。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙っている部分もあるでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。浦和としてはやはり高さを使った攻撃をしてくるでしょうね。頭クロスバー直撃。ここはクロスバー。ギリギリでしたね。ボール1個分って感じですよね。ルンベリングから左サイド。ビエラ。浦和はこの時間帯を迎えましたが、交代枠はまだ残っています。頭だ。クリスティアーノ・ロナウド、頭で合わせてきました。素晴らしいクロスからのシュートでしたけど、惜しかったですよね。当然ディフェンスは彼を警戒してるんでしょうけど、怖い存在ですよね。ここも堅い守りでボールを奪います。さあつながるか。ここでマッチアップ。ベルギーとしてはいい攻撃だったんですけどね、焦りもありましたかね。もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。ウスマン・デンベレ、この飛び出しは北澤さん。良かったですよね。タイミングはバッチリでしたよね。これを繰り返していけばいいと思いますけどね。サリバカットに行きます。
さあ一気にカウンター。ここは笛が鳴ります。これで2枚目のイエローカード、退場となります。審判に抗議しますが、これは認められません。ベルギー、ここで10人になってしまいました。上がっていく左サイド、ポールの角のパス、さあ来たか、インターセプト。浦和は1点リードで迎えたこの残り時間の戦い方、どうご覧になりますか。ここから打った。Substitution for Belgium. Number 25, Zola. Number 14, Johan Cruyff. Number 16, Rodri. Coming on the field, number 10, Pele.Number 17, Cocoon. Number 20, Gerard. さあ、共に選手交代があるようです。これはカット。ウスマヌ・デンベレ。デンベレが受ける。スペースに出す。さあチャンス、どうだこのシュート。もらってからシュートまでの流れ、非常に速かったですね。シュート打つまでのリズムが非常に速いですよね。あのスピードでこれだけ鋭いシュートが打てるっていうのは素晴らしいですよね。浦和としてはこのまま終わりたいところですよね。はい、ゲームの締め方、大事になってきますよね。裏へ届くか。浦和としてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。デジレ・ドゥエ、彼のアタッキングサードでの突破期待です。ここはつながりません。来たか、デンベレ。来た、追加点。ダメ押しゴールとなるのか。これはギリギリでしたね。ライン際での駆け引きからゴールが生まれました。今のシーンはまさにディフェンダーとの駆け引きですよね。こういうせめぎ合いは見応えありますよね。デンベレ、今日2点目のゴールです。さあ浦和、これはもうダメ押しゴールと言っていいのではないでしょうか。ここで笛です。2対0、浦和勝ちました。サポーターの期待に応える勝利です。デンベレ、このゲームマン・オブ・ザ・マッチに選ばれました。北澤さん、試合を振り返って一言お願いします。浦和としては
各チーム生き残りをかけて激しいサバイバルが続いています。フットボーラーのプライドをかけた戦いを存分に堪能しましょう。このゲーム、スタジアムはサポーターが発する熱に包まれています。大歓声の中で行われるマッチです。この時間はパリ・サンジェルマン対浦和レッズ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まずファーストハーフ見ていきましょう。強豪同士がぶつかる90分、トッププレーヤーの共演を堪能しましょう。今日の試合はサポーターも楽しみにしてたでしょうね。いいゲームに期待したいですよね。裏を狙う。さあシュートレンジだ。まだある。おっと、これは合いません。ロドリ、奪いに行きます。ロドリからネイマール。さあフランスを代表する名ディフェンダーといえばこの人でしょう。リリアン・テュラムに注目ですよね。はい、サイドバック、センターバック、どちらもこなせますからね。どちらのポジションでも相手フォワードをシャットアウトしてくれますし、頼もしい存在ですよね。はい、戦術眼の高さ、頭脳的なディフェンス、彼の代名詞でもありますよね。そうなんですよね。先を読む力が素晴らしいですし、心理的な駆け引きがうまいんですよね。相手のフォワードもいつの間にかテュラムのペースに引き込まれてますからね。はい、テュラムのクレバーかつパワフルなディフェンス。シュートー！ビエラ。今日のゲーム、両チームともまずこの立ち上がり、北澤さんはどうご覧になりますか？今の段階で仕掛けていくのか、あるいは相手の出方を伺うのか、まだわからないですけどもね。序盤ですのでじっくりそのバランスを見極めていってほしいですね。バレッラ、相手に囲まれても鋭いパスを繰り出します。前半16分を回りました。バレッラから薄まるデンベレ。浦和はまだシュート数は0というこの前半です。渡ればチャンスですがうまく噛み合いませんでした。ビエラ、スペースを使うサネッティ、このボールに触ります。ライカールかデコ、カットに行きます。ネイマール、スペースを狙う。さあ来たか、インターセプト。来た、チャンスだ。ディフェンスこれを読んでいた。クリスティアーノ・ロナウド、裏のスペースを狙う。打っていった。パリ・サンジェルマン、カウンターから危ない場面を作られてしまいました。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってくる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。メッシからエムバペ、スルーパスを出す。バラン、ロナウジーニョ、バレッラから薄まるデンベレ。ロナウジーニョから薄まるデンベレ、ポスト直撃、ゴールレッズ。パリ・サンジェルマン相手に先制。フ
クリスティアーノ・ロナウド、ここはいい位置に詰めていました。いや、ポジショニングのセンスが素晴らしいですよね。セカンドボールを予測しておかないととっさに反応できないですからね。フィニッシュも冷静で見事なゴールでした。さあ浦和1対0、先制しています。これで試合が動いたので、ここからオープンな展開になる可能性もありますよね。なるほど。リスタート直後はまた点が入りやすいタイミングなので、引き締めたいですよね。はい、このスルーパス、パリ・サンジェルマン、あわやというシーンでしたが、ここはしのぎます。メッシ、組み立てながら攻め上がっていく。裏を狙っていきます。ここは通しません。スペースを狙った。さあオーウェン、スルーパスを出す。どうだ、デコ。浦和はこのファーストハーフ終盤までリードしつつ、相手にほとんどシュートを打たせていないという状況です。ここまで打たせてないのは大きいですよね。守備が機能してますよね。前半このまま終えて、セカンドハーフもスタイルを変えずにいきたいですよね。クリスティアーノ・ロナウドからロナウジーニョ、シュートもあります。デコ、メッシ、ここはつながりません。マルディーニ、マルケス、ビエラ、これはなかなかこじ開けられない。43分です。インターセプトを狙う。奪い返します。裏のスペースを狙う。テュラム、ここは読んでいました。ここで前半が終了しました。前半から得点が動いています。北澤さん、前半について何かコメントをいただけますか。パリ・サンジェルマンとしては、守備よりも点を取りに行くスタイルが少し守備の糸口を相手に疲れてしまったので、さあ後半スタート。浦和としてはリードはしてますけど、後半に入って流れが変わるってこともありますけどね。立ち上がりは気をつけたいですよね。そうですよね。ここも堅い守りでボールを奪います。このボールはカットされます。これは合いません。さあ抜けた。どうだこのシーン。これをパスと同点。パリ・サンジェルマン、ここで同点に追いつきます。いや、これは面白い展開になりましたよね。エンバペ、いやよく反応しましたね。セカンドボールによく反応できましたよね。あらかじめ予想しておかないとなかなか体が反応しないですからね。フィニッシュまでの流れをしっかりイメージしたいいゴールでしたよね。おっと来た、1対1、シュートセーフ。セカンド拾えるか。ハットどうだ、ボールはデコへ。シュート。今日これが初めてのコーナーキックです。ボールはクリア。クリスティアーノ・ロナウド、ネスタ、オーウェン。浦和としては後半の入り方は良くなかったですからね。まずは落ち着いてゲームを作り直したいという状況でしょうね。まだ同点ですからね、焦る必要はないと思いますけどね。メッシ、メッシからオーウェンと呼んでいた。ライカールト、ここにメッシ、シュート、セーフのセーブ、打つ。トラップから打つまで非常に速いシュートを打ってきました。足の振りが非常に速いんですよね。
ほとんどテイクバックがない中でこれだけ強いシュートを打てますからね。デコ、これは奪い返します。うまいですね。裏へ届くか。裏へ出るか。キーパーからロングボール。ここは競り勝ちます。ロナウジーニョ、トレードマークシュート、こぼれます。オーウェン、スペースを使う。流れを止めます。ここはつながりません。このボール奪いに行きます。これをカットします。スルーパス、バレッラから薄まるデンベレ。これは合いません。ディフェンス、これを読んでいた。ここは大きくクリアの対応。スルーパスを狙う。バーラン、このボールをカットします。いやー、少しいい形になりかけたんですけどもね。パスでつないで攻め込んでいきます。バレージ、メッシ、このパスを防ぎます。グラムからネイマール、バレッラ、ロナウジーニョへ。このマッチアップどうなる。全部浦和は先ほどと同じようなフィニッシュでしたが決めることができませんでした。いい流れを作れてますよね。あってもおかしくないシーンが続いてますからね。期待できますね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。そうですね。相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められる。危ない。浦和としてはいい攻撃でしたけどね。まだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。エンバペ、エンバペ、キュラム、これはファール。球が切ってしまいましたね。イエローカード。フリーキックのチャンス。いい位置ですよね。どちらとも考えられますけどね。直接か。クロスバーの少し上。思い切って狙ったんですけどもね、ちょっと枠に行きませんでしたね。インターセプトを狙う。ロドリ、奪いに行きます。長いボールを入れます。カットに行きます。北澤さん、盛り上がりを見せているこのゲーム、現在この終盤で同点ですがいかがですか。そうですね、非常にスリリングな内容になってますけどね、まだ何かありそうですよね。オフサイドですかね。さあ縦に仕掛けたボール、しかしこれは通りません。シュートアリサンデルマン、ゲームをひっくり返します。エンバペ、枠のギリギリを狙ってしっかり決めてきました。コースを狙ったいいシュートですね。しっかり枠に入れる技術も素晴らしいですよね。エンバペ、今日2点目のゴールです。さあパリ・サンジェルマン、勝利に向けて一本抜け出しました。いや、この残りおっと、これはミスになる。シュート、決まった、追いついた。この時間で同点に追いつきました。さあ今のボールですけれども、奪ってから早かったですね。そうですね、相手のチームあったんですけどね、それを狙ってきっちり決めるシンプルですけども、素晴らしい攻撃でしたよね。ロナウド、今日2点目です。
さあ浦和土壇場での同点劇です。いやー、踏ん張った結果出てましたよね。そうですね。サレティ奪いに行きます。デコスペースに出す。インターセプトを狙う。ロナウジーニョ、ロナウドへ。トールがこのパス、これは届くか。このパスはキーパーへ。ビエラ、ここはカットします。デコからメッシ、ここで笛です。2対2、両者譲らず引き分けで試合を終えます。北澤さん、ゲームを振り返ってのコメントお願いいたします。結果として引き分けました。
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。このゲームは埼玉スタジアム2002で行われます。6万4000の収容人数を誇る日本を代表するスタジアムで、これまで数多くの国際試合が開催されています。この時間は浦和レッズ対フラメンゴ、こちらをご覧いただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。シュート、うまく飛び出してシュートまで持っていったんですが、これは決まりません。ディフェンスラインの背後ですよね。チャンスありますよね。あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。ここはディフェンスの対応。そうですよ、ここは。さあ、ここからの展開。さあ、北澤さん、この試合で気になる選手がいたら誰でしょう、教えてください。やはりヌネスのゴールには期待ですよね。あのフィジカルとスピードは相手にとって脅威でしょうね。南米の選手らしいゴールへまっすぐ向かっていく情熱的なプレーはサポーターも思わず応援したくなりますからね。今日のゲームでも我々を驚かせるようなプレーを見せてほしいですよね。なるほど、彼の得点シーンに期待する人は多いでしょうね。スルーパス、さあクリスティアーノ・ロナウド、デンベレ、ノイアー、鋭い反応を見せました。キーパーファインセーブでしたね。よく止めましたね。相手の素早いカウンターでしたが、なんとかしのぎました。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙っている部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。ヤマル、浦和は立ち上がりから積極的で決定的なシーンがありました。積極的に攻め込んでいる分、少し攻勢に見えますけども、両チームともグイグイ来てますから、いつ点が入ってもおかしくないような状態ですよね。さあビニシウス、ビニシウス、ここは必死の守備を見せます。そうですね、コースを塞ぐいい守備ですよね。インターセプト、このボールはカットされます。狙うマテウス、積極的です。この距離からも狙っていく姿勢が素晴らしいですよね。いや、いいシュートですよね。バレンラ、相手に囲まれても鋭いパスを繰り出します。おっと、これはカウンターいきますね。前半ここまで0対0ですが、両チームともシュートシーンは作っています。そうですね、お互いいい形を作れてますよね。ゴール前の攻防が起きて見応えのある試合になってますよね。抜けた、ビニシウス、バラン、カットに行きます。これを奪います。配線から右サイド、ベレッジ、ロナウジーニョ、奪いに行きます。マテウス、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ボールのこのヤマル、パス、バレンラ、ライカール、スペースを狙った。さあカウンター、スピードを上げたいところ、抜けてくる、ウスマル・デンベレからバレン、シュート、ノイアー、
惜しい。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってきますよね。シュート。浦和としては高さありますからね、狙ってくるでしょうね。危ないシーンでしたがクリアの対応。ゼコビッチ。さあロナウジーニョ。ヌネス。フラメンゴカウンターを仕掛けます。さあマテウス。もう一度。さあヌネス。シュート。まだある。バティストゥータ。ロナウジーニョ。ベレッジと呼んでいた。今日は両チームともいつ点が入ってもおかしくないような試合展開が続いています。お互いにフィニッシュまでは行ってるんですけどもね、どちらもゴールは許さないと。おっとフラメンゴボールです。シャビアロンソ、このボールをカットします。カレーラス。ビニシウスへ。マデウス。ヌネス。あと2分少々で手元の時計は45分。来たかクリスティアーノ・ロナウド。カレーラス、流れを止めます。ここは競り勝ちます。これは合いません。さあ左へ預けて画面カウンターを仕掛けていきます。ここでレフリー前半終わりの声を吹きました。まだスコアレスです。さあまずは前半が終わりました。前半から激しい打ち合いで見応えのある展開になりますよね。ただどちらもゴールには至ってないのでフィニッシュの精度を上げていくことが後半は大事になってきますよね。浦和レッズ対フラメンゴ。両チームスコアレスで折り返します。Substitution on the field. Number 10, Barella. Coming on the field is number 11, Bullet. 後半です。まあ非常にタイトなゲームになってますけども、この後半立ち上がりが大事ですよね。これはイエローを食らってしまいます。セカンド拾えるか。浦和がメンバーチェンジを行っているようです。早速動いてきましたね。ハーフタイムの交代は回数にカウントされないので、今後の展開次第は柔軟にカードを切ってきますからね。ウスマル・デンベレからのボールを守備陣対応しました。ビニシウス、スペースを狙う。ここはつながりません。ウスマル・デンベレ、クリスティアーノ・ロナウドに当たる。マテウス、ここはドリブルでシュートがあります。シュート決まった。先制。
でしたね。いやー、一連の流れが見事でしたよね。トランジションの場面でチームのまでに素早く仕掛けていくという意識が見えましたね。相手としてはちょっとついてこれませんでしたよね。裏は先制ゴールが決まりました。1対0。この後半立ち上がりでゲームが動きましたよね。欲しかった先制点が入ったので、ここからの時間、主導権に行って自分たちのサッカーをしたいですね。そうですね。高いディフェンス。浦和としては後半いい入り方ができてますからね。いいリズムのうちにどんどん行くべきでしょうね。ヤマル、ここは対応します。カレーラス。カレーラスからダルウィン・ヌネス。今の攻撃良かったですよね。形は作れているので、これを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。はい、自分たちに流れを引き寄せたいところですよね。これは合いません。浦和としてはこれだけ奪えてるっていうことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですよね。シュート。守備陣クリアの対応です。ロナウジーニョからウスマヌ・デンベレ。セカンドボール拾いたい。バーラン、ここはカットします。ビエラ。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。浦和としてはもう1点取りに行きたいところですよね。まだ守りに入るには少し早すぎる時間ですし、相手も次の手を打ってくる時間帯でもありますからね。ここはつながりません。ロナウジーニョ、彼のアタッキングサードでの突破期待です。浦和は選手交代のカードを残してこの時間帯を迎えています。ヤマル対応します。大きく前線に入れます。ここを奪います。マルケス、ここからですね、投げますからね、縦に行ったところですよね。ロナウジーニョからのパスはディフェンスが対応。こうした首から左へ。今のディフェンスは良かったですよね。攻撃も悪くなかったんですけど、冷静に対応しましたよね。ここは読んでいました。ベレッジ、ベレッジへ。清掃を狙った。ビエラ、ここは体を張ります。ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。シュートコースがなかったんじゃないでしょうかね。トップで収まればね、シュートまで行けた攻撃でしたけどね。インターセプトを狙う。浦和は1対0という緊迫した状況ですが、北澤さん、この残り時間の戦い方が難しいんですよね。中途半端なプレーは避けないといけないですよね。一つのミスで一気に流れが変わることもありますしね。シュートをしっかり奪える、クリアをはっきりするという基本的なプレーを大事にしたいですよね。マテウス、ダルウィン・ヌネスへ。さあ裏を狙っていきましたが、これは通りませんでした。フラメンゴとしては残り時間なくなってきましたからね。素早くボールを奪ってノイヤー。浦和としてはこのまま終わりたいですよね。そうですよね。しっかりとゲームを締めたいところです。ベレッジへ。さあコーナーキック、残り時間はそれほどありません。さあ目が離せない。このボールどうだ。さあヤマル、マテウス、ディフェンスこれを読んでいた。さあ笛が鳴りました。1対0。浦和はこのゲーム無失点で勝利、接戦を制しました。ウスマヌ・デンベレ、今日のマン・オブ・ザ・マッチはやはり彼でしょう。素晴らしいプレーを見せてくれました。
さて北澤さん、本日のゲームいかがでしたか？浦和としては後半に入ってうまく自分たちのペースに持ってきましたよね。いい試合展開だったと思いますよ。はい、ありがとうございます。さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。解説は北澤剛さんにお願いいたしました。北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。浦和が1対0での勝利となりました。
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな反応を得るのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。この時間は浦和レッズ対イタリア、こちらをご覧いただきます。スタジアムに集まった熱きサポーターの声援を背中に受け、チームはこのゲームに挑みます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあファーストハーフ見ていきましょう。サイド紹介です。右から左にイタリア、反対側左のエンドからがデルピエロ。一連の流れ、スルーパスを受けてからのシュートでした。このシュート、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。これを奪います。ここはキープしたいですよね。このボール奪いに行きます。クリスチャーノ・ロナウドに渡る、抜けてくる、裏へのスルーパス、インターセプト、スペースを狙う。今日はこの選手に注目でしょう。ファンブロンクだ、クルトワ、いやー、いい反応でしたね。ファインセーブですね。今のは危なかったですよね。イタリア、カウンターから危ない場面を作られてしまいました。そうですね、相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。と呼んでいたバラン、ライカールト奪いに行きます。今日は立ち上がり両チームともここから打った、これも止めてきます。先ほども見事なセーブ見せてくれましたけども、今のも素晴らしいセービングでしたよね。さあカウンターを仕掛けます。デルビエロ、ドライブのかかったシュートが彼の持ち味でもあります。このゲームでも期待ですね。
このボールに触ります。ここまでは両チームとも0対0、時間は前半中盤を迎えています。ペレ、イタリアはロングカウンターが特徴ということなんですが、この戦術どのあたりが重要になってくるんでしょうか。まずはしっかりブロックを作ってボールを奪うことですよね、そこから前線に向かってロングボールを入れていくんですけども、やはりそこのボールの質、タイミングというのが大事になりますよね。なるほど、まさに前線の選手との息が合っていないとチャンスを作り出すことはできないということなんですね。そうですね、出してと受けてのコンビネーションというのは重要になりますよね。そうですね。リッカルド・フェッリ、ここはファウルです。これは合いません。ロナウジーニョからのボールを守備陣対応しました。ピルロ、ここはつながりません。素早いパスで攻め上がっていきます。自分で行く。さあ上がる。ディフェンスこれを読んでいた。シュート、きたー、先制、イタリア。浦和相手に先制。力強いシュート、ゴールへと突き刺さりました。いやー、振り抜きましたね。本人も強かったですよね。さあ1対0、先制ゴールが決まりました。これでペースを作りやすくなりましたよね、ただ相手も先制されたことでアグレッシブに来ると思うので、落ち着いた対応が必要になりますよね。クリスティアーノ・ロナウド、クリスティアーノ・ロナウドからのロングフィード。バラン、プレーの予測とテクニック、職人技のようなディフェンスが特徴です。ゾラからデルピエロ、かわした、シュート、フィニッシュまで持っていきましたが、シュートは枠を捉えきれず。やや強引な感じにも見えましたけどね、ああいった攻めでも有効だと思いますね。マルケス、マルディーニ、ピルロ、さあ一気にカウンター。ペレ、積極的な仕掛けでゴールを演出できるのか。浦和としてはこの 0-1 の状況をどう捉えるかがポイントですよね。無理せず後半狙っていくのか、それともリスクをかけて同点狙いに行くのか。この時間帯はその意識によって後半立ち上がりのプランも変わってきますからね。ベンチはそこをしっかりピッチに伝えないと。デンベレ、クルトワ、ここでも横っ飛び余儀なくされます。いや、キーパー大活躍ですよね。5連続で止めることができるとキーパーとしては非常に乗ってくるんですよね。イタリアカウンターを食らいましたが危なかったですね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。さあ勝負、切り込むか、どうだこのシュート、きた、追加点、イタリア。怒涛のゴール、勢いが止まらない。ベベト、最後キーパーとの対決、見事決めましたね。そうですね、難しいプレーよりもこういった1対1のシーンを確実に決めることができるプレーヤーこそワールドクラスだと僕は思うんですよね。決めて当たり前の状況こそ相手キーパーがなぜか大きく見えるんですよね。まさにプレッシャーに負けない強靭なメンタルで押し込んでいってるんですよね。さあイタリア得点を重ね2対シュート、もう一度来た。チェフ、シュートストップ見せてくれました。よく止めましたよね。ここで前半の45分が終了しました。いやー、この2点目はね、このまま終わるんじゃないかなというところでのね、追加点でしたからね。そうですね、このゴールは大きいですよね。ですが前半終わったところですね、まだまだ乗ってくるでしょうか、わからないですよ。浦和レッズ対イタリア、それでは引き続きゲームをお楽しみください。
Substitution on the field. Number 10, Barella. Coming on to replace him is number 11. 後半になりましょう。リードはされてますけど、後半の早い時間帯で1点返すような展開になると一気に波に乗れますよね。まずは1点返していきたいですよね。裏のスペースを狙う。クロスを上げる。危ないシーンでしたが、ここは大きくクリア。ここでマッチアップ。このパス。ペレ、どんな状況でもゴールをこじ開ける強さを持っています。ベベトからマケレレ、抜けてくる。マケレレ、これは奪い返します。外側から攻めていく。シュート、セカンド拾えるか。これは合いません。浦和としてはちょっとまだリズムが悪いんですけど、なんとかまず1点欲しいですよね。浦和はこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。そうですね、ハーフタイムの交代は回数に含まれないですからね。早めにカードを切ってきましたよね。監督が前半を踏まえて、この後半どういう戦い方をするのか見ていきたいですよね。このボールはカットされます。ウスマル・デンベレ、裏を狙う。バラン、マケレレ、マルディーニ、カットに行きます。ライカールドからクリスティアーノ・ロナウド。後半の3分の1が経過しました。マルディーニ、裏は先ほどのカウンターよく止めましたね。ディフェンス落ち着いて対応しましたよね。シュート決めた。さあこれであと1点差。スルーパスからのゴールでした。ラインギリギリだったでしょうか。これは際どかったですね。一瞬オフサイドかなと思ったんですけどね、飛び出すタイミングが完璧でしたよね。シュートも落ち着いてましたし、いいゴールでしたね。さあ浦和、これで相手を射程圏内に捉えたでしょう。いや素晴らしいですよね。流れは来ているので、このまま同点まで持ち込みたいですよね。はい、イエローカード。浦和としては今日はポゼッションで負けてますよね。なんとかして手を打っていかないとこのまま押し切られてしまいますよね。浦和は選手交代のカードがまだ手元にある状況です。フリップ、一歩先を見据えたパスというのがプレッシャーのロナウド。ここは右へ通り過ぎていきます。ギリギリですよ。ボール1個ですよ。イタリア、なんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。イルロ、ライカールドからフリット、スルーパスを出す。浦和としてはこの形を続けていきたいですよね。いい攻撃できてますからね。はい、相手にプレッシャーをかけていきたいところです。ここはつながりません。ロナウジーニョ、ドリブルで上がる。ビエラ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ちょっと合いませんでした。ここはクリア、落ち着かせます。浦和としてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたがね、もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。このマッチアップどうなる。積極的に足を入れてきます。ロナウジーニョ、裏へのスルーパス、テュラム、流れを止めます。マケレレからベベト、ペレ、右サイドを上がっていきます。ペレからの折り返し、シェフ、しっかりと抑えました。さあカウンターだ。
コーナーキックイタリア。ベベト、いい展開ですね。インターセプト。ウスマヌ・デンベレ、このゲーム活躍を期待されています。浦和、残り時間が少なくなってきました。急ぎたい状況ですよね。そうですね。まだチャンスは来ると思うので、そこを決め切りたいですよね。なるべくゴールに近い位置でプレーしたいですよね。イタリアとしてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。抜けてくる、来たぞ。ロナウジーニョ、うまくボールに行きました。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。インターセプトを狙う。2 added minutes has been indicated. 戻しますと呼んでいた。ペレ、ベベト、ペレが受ける。自分で行く。ディフェンスをものともしません。バラン、試合終了。2対1。浦和激闘を見せましたが1点の差で敗れてしまいました。北澤さん、
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。スタジアムに集まった熱きサポーターの声援を背中に受け、チームはこのゲームに挑みます。この時間はフラメンゴ対浦和レッズ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。サイド紹介です。左から右にフラメンゴ、反対側右のエンドからが浦和レッズとなります。スペースを使う。いいボールですよ。ネイマール。おお、これいいですよ。ネイマールからのクロス。オシムヘン、クロスを頭で合わせてきました。サイド崩されましたよね。突破されて中央を守りきれてないですよね、今のは。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。少しの切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。立ち上がりのコーナー重要ですからね。ショートコーナー、裏のスペースを狙う。いいボールだ。これはネイマールへクロス入れてくる。決まった、先制フラメンゴ。浦和相手に先制。クロスは頭で流し込んだ。素晴らしいシュートでしたけど、クロスは最高でしたね。速いボールで天才でしたね。さあ浦和、この早い段階で失点といきなり足元を救われてしまいましたね。いやー、強豪同士いきなりスコアが動くゲームになりましたよね。はい、失点した方は追加点さえ与えなければまだ序盤なので、いくらでも立て直しは効きますよね。そうですね。ネイマール、さあカウンタースピードを上げたいところ。ビエラ、ロナウジーニョ、細かいパス回し。素早いパスで攻め上がっていきます。取らないですね。ネイマール、つないでる。マルティーニョス、このボールをカットします。浦和としてはここはまだリスクを冒す時間帯じゃないので、失点しないようにじっくりいくことが大事ですよね。奪います。さあこのセカンドボール、マルディーニ、シュート、来た、ついたってフラメンゴ、連続ゴール、一気に畳みかけます。今のボール奪ってから非常に速かったところですが、いかがでしょう。相手のチームにしまうかもしれないんでしょうね。高い位置を奪って勢いのままボールに取れるいい形の攻撃ですね。さあ画面、得点を重ね2対0という展開。立て続けでしたよね。はい、先ほどのゴールをきっかけに選手も流れをつかんだ感じですね。もう1点入れましたね。ライカール、ビエラ、デンベレ、ネイマール、これファウルですよね。スルーパスを出す。ちょっと伸びてしまいました。フレッチャーからのスルーパス。
攻守変調のコンビネーションを狙っていたんですが追いつけませんでした。パスでつないで攻め込んでいきます。このボールに触ります。これはなかなかこじ開けられない。マクアリスター、彼の正確なパスは受け止め良さを引き出してくれます。つないで裏へのスルーパス、シュート。マルティーニス、危ないシーンでしたがここはクリアの対応。マルディーニ、もう30分を回ったところです。クリアです。パスをつなぎます。ここはクリア、落ち着かせます。ここは奪います。細かくパスをつないで攻め込んでいきます。オーウェン、さあカウンターを仕掛けます。バラン、流れを止めます。ロナウジーニョ、渡ればチャンスですがうまく噛み合いませんでした。浦和としては高さで勝負してくるんじゃないでしょうかね。フラメンゴ、ここクリアで難を逃れます。マルティーニョス、このボールに触ります。フラメンカウンターを仕掛けます。柔らかいボール、裏へ落とした。浦和がこの残り時間ビハインドでの状況でどういった意識が大事なんでしょうか。そうですね、点が入らなくてもリスクを犯さない程度にいい形を作って後半につなぎたいですね。これは合いません。組み立てながら攻め上がっていく。バラン、ロナウジーニョからウスマヌ・デンベレ、ここはすぐ奪い返します。ロナウジーニョ、奪い返します。ここは対応します。守備陣クリアの対応です。ロナウジーニョ、スルーパスを狙う。ここでファーストハーフ終了。引き続き15分間のブレーキがあります。さて北澤さん、前半を振り返っていかがでしょう。一般的に言われるのは印象が怖いことでもありますからね。ゲームを終わらせたい3点目をどう取るかですね。フラメンゴ対浦和レッズ。それでは続けて試合をお楽しみください。後半参りましょう。さらに得点が出てしまうとちょっと厳しくなってしまいますからね。まずは後半の入り、積極的に仕掛けて1点返したいですね。パスをされます。ライカール、浦和はこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。そうですね、ハーフタイムの交代は回数に含まれませんからね。積極的に交代してきましたよね。システム変更も含めて注目ですね。ライカールとカットに行きます。フレッチャー、相手のチェックにも動じず局面を変えることができるパス、今日は見せてくれるのでしょうか。メッシ、さあどうだ。クリスティアーノ・ロナウド、決めたー。クリスティアーノ・ロナウド、これでなんと通算200ゴール。新たな大台に乗りました。
今のカウンター見事でしたよね。得意な形が出ましたね。そうですね、良い守備から良い攻撃という言葉を表現したようなゴールでしたよね。奪ってからの攻撃もスムーズでしたし、カウンターの狙いが選手に浸透してますよね。さあ、あと1点です。浦和、このゲームを追いつくためにまずは1点という状況でしたけども、後半の早い時間帯に取れましたよね。この後の展開、ちょっとわからなくなりましたよね。マルティーニス、危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。ボールはメンデス、裏を狙う。さあ、裏を狙っていきましたが、これは合いません。浦和は選手交代のカードを残してこの時間帯を迎えています。ライカールト、奪いに行きます。フレッチャー、抜けてくる。メッシ、フリット、本日1アシストです。シュート、ミドルバイオス。浦和としてはこの形を続けていきたいですよね。いい攻撃できてますからね。そうですね、自分たちのサイドを貫くべきということですよね。クリスティアーノ・ロナウド、シュート、ミドルバイオス。素晴らしいセービング、やはり見せてくれますね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着きましたよね。フラメン、なんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。そうですね、相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。浦和としてはこの高さでボールに少しするでしょうね。中のボール入れてきますが、これは合いません。ライトアウトからエムバペ。さあ、マカリスター、フレッチャー、ここは競り勝ちます。ウスマヌ・デンベレ、チームを引っ張る活躍を見せられるでしょうか。マクアリスター、バラン、完璧なタイミングで相手を止めます。ここはドリブルである。ここはつながりません。ビニシウスからのパスはディフェンスが対応。フラメンゴとしてはいい形作ったんですけどね、リードしている状況なので、もう1点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。
substituição no time do Flamengo. さあ、共にセンターになるようです。 Camisa 24, deixando o campo para a entrada de camisa 8, camisa 6. このボールはつながりません。長いボールを送ります。危ない。裏は今日はなかなか思うようにいかないようにも見えますね。ボールを奪ったら素早くカウンターを仕掛けたいですよね。もしくはロングボールを使ってパワープレーという選択肢もありますよね。マルキーニョス、ここはカットします。クリスティアーノ・ロナウドに渡る。ここでファウルがありました。これはイエローを食らってしまいます。フラメン、今のでイエローカード2枚目となりました。シュート！パスを受けてシュート、しかし決まりません。ディフェンスライン入るですね。チャンスありますね。クリア、このピンチをなんとか出します。裏はコーナーキック4本目。これはクリア。縦にボールを送りましたが、これはタイミング合いませんでした。これは奪い返します。危ないシーンでしたが、クリアの対応。浦和としては残り時間を考えるとリスクを負ってでも前に行きたいですよね。対応します。 Teremos 3 minutos de acréscimo. さあ、もうアディショナルタイム。アディショナルタイムは3分という表示です。滑ります。どうだ。このセカンドボールは、そして今試合終了。2対1。浦和1点差に泣くというゲーム、ワンゴールを奪うことはできませんでした。さあ、ゲームは終わりました。いやー、非常にいい試合です。
各チーム生き残りをかけて激しいサバイバルが続いています。フットボーラーのプライドをかけた戦いを存分に堪能しましょう。このゲームは埼玉スタジアム2002で行われます。6万4000の収容人数を誇る日本を代表するスタジアムで、これまで数多くの国際試合が開催されています。この時間は浦和レッズ対フラメンゴ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤シュートファンデルサール、やはり彼が立ちはだかります。さすがのプレーでしたね。ファインセーブですね。今のは危なかったですよね。チームを救うビッグセーブを見せました。このパスはキーパーへ。ここは奪います。組み立てながら攻め上がっていく。シュート、高い位置で奪ってチャンスを作りました。ここでのパスは危ない。パスでつないで攻め込んでいきます。スペースを使う。このボールをカットします。縦にボールを送りましたが、これはタイミング合いませんでした。フットボールの歴史の中で数々のレジェンド選手がスーパープレーで感動を私たちに与えてくれているんですけれども、リオネル・メッシといえばやはりあのプレーですよね。はい、あの5人抜きですよね。ハーフウェイラインから怒涛のドリブル、そして見事なゴールですからね。当時19歳であんなプレーができるというのがちょっと信じられないですよね。はい、2007年4月国内カップ戦でのゴールなんですけれども、新しい時代の幕開けをまさに感じさせるようなゴールでした。ヘッド、シュートを狙いましたがボールは惜しくも枠の外。チャンスのシーンでした。バレーズ、マケレレ、浦和は立ち上がりから積極的で決定的なシーンがありました。いい形で攻撃を作ってるんじゃないかなと。シュート数もね、多分打ってると思うんですよね。積極的な守備を見せます。前半の3分の1が経過しました。ファールありません。このパスを防ぎます。ビエラ、テュラム、このボールをカットします。ここまでは両チームとも0対0、時間は前半中盤を迎えています。マケレレ、プレーの予測とテクニック、職人技のようなディフェンスが特徴です。いや、振り切りたいところですけどもね。これはオフサイドです。ここは競り勝ちます。ロナウジーニョからのロングフィード。ハイセン、このボールに触ります。ここ来ましたよ。バレッラ、ここをかわした。ディフェンスこれを読んでいた。マケレレ、ロナウジーニョ、ベルゴミエ、入るか。バラン、ここは読んでいました。ここはつながりません。厳しくチェックします。これもファウルですもんね。イエローカードが出ました。浮かせてきます。浦和としてはこれだけ奪えてるっていうことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですよね。前半28分を過ぎたところです。ややトゥレ、対応します。バレンラ、スを狙った。さあ抜けた。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。ここは大きくクリア。危ないシーンでした。ややトゥレ、
細かくパスをつないで攻め込んでいきます。このパススルーパス越えた。ハーランド思い切ってボレーを狙ってきました。見せてくれます。きっちり合わせてくるあたり素晴らしいですよね。イメージがあったんでしょうね。ここはすぐ奪い返します。さあバレッラ奪いに行きます。マケレレ、ロナウジーニョ、素早いパスで攻め上がっていきます。バレッラ、ややトゥレ、流れを止めます。これは合いません。バレッラへ、スペースへ、危ない。ちょっとパスがずれたか。さあテンベ、フラメンゴあわやというシーンでしたが、ここはしのぎます。ロナウジーニョ、スピード上がってきますよ。裏へのスルーパス、テュラム、ナイカール、彼の正確なパスは受け手の良さを引き出してくれます。さあクリスティアーノ・ロナウド、うまいですね。ここはクリア、落ち着いて対応します。フリット、奪い返します。裏のスペースを狙う。ここはカットします。ここで長いホイッスル、前半終了です。まだスコアレスです。北澤さん、前半の印象をお聞かせください。浦和としては立ち上がりから積極的に仕掛けてましたし、試合の入りは良かったんじゃないかなと思いますけどもね。後半も自分たちのペースで試合を進めていきたいですよね。浦和レッズ対フラメンゴ、0対0のまま後半に入ります。Substitution on the field. Number 7. 後半です。浦和としては攻撃の形はできてますからね。後半も続けていきたいですよね。メッシが受ける。スペースに出す。ウスマヌ・デンベレからクリスティアーノ・ロナウド。ややトゥレ、相手に囲まれても鋭いパスを繰り出します。浦和はこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。はい、ハーフタイムの交代回数を使うことで後半のカードの切り方も選択肢が出ますからね。ポジションの変更も注目したいですよね。ウスマヌ・デンベレからメッシ。さあデンベレ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン。セカンドボール拾いたい。フリット、これは旗が上がっています。フリット、パンチ力のあるシュートを得意としています。パスでつないで攻め込んでいきます。クリスティアーノ・ロナウド、いいですよ、ポジション切り替え。ここはつながりません。チャンス、これは合いません。このボール奪いに行きます。積極的なディフェンス。ネスタ、マルケス、クリスティアーノ・ロナウド、ややトゥレからメッシ、抜けてくると呼んでいた。ここは笛が鳴ります。後半に入り、そろそろ15分というところ。 The attendance for this match was 62,005. 組み立てながら攻め上がっていく。0対0で迎えたこの時間帯、スコアが動くことがあれば試合の行方を大きく左右する大事な先制点となることでしょう。狙った、アンデルサールのセーブ。
フラメンゴとしてはとにかくゴールまでボールを運ばないことにはゴールにならないですからね。どうだ。さあハーランド、ゴールになってますよ。ハーランド、うおゴール、素晴らしい。後半で試合が動きました。ハーランド、キーパーとの駆け引き、見事勝利し得た1点です。そうですね、難しいプレーよりもこういった1対1のシーンを確実に決めることができるプレーヤーこそワールドクラスだと僕は思うんですよね。決めて当たり前の状況こそ相手キーパーがなぜか大きく見えるんですよね。まさにプレッシャーに負けない強靭なメンタルで押し込んでいってるんですよね。さあ、ここに選手交代があるようです。さあ、画面1対0、先制しています。先制できたのでここからのゲームプランですよね。もう1点いくのか無理しないのか悩む時間帯でもありますよね。確かにそうですね。さあ、ロベルト・バッジョ、シュート、スタート、いやー、早かったですね、北澤さん。短い時間でよく追いつきましたよね。このままリードまで持っていきたいですよね。まさにタイミングでの勝利ですね。北澤さん、ギリギリの取り出し、見事でしたね。今のシーンはまさにディフェンダーとの駆け引きですよね。こういうせめぎ合いは見応えありますよね。これで今日のゲーム面白くなってきました。失点した後なんですけどね、よく気持ち切り替えて取り返しましたよね。チームの強さを見せましたよね。メッシ、チームを引っ張る活躍を見せられるでしょうか。抜けてくる。浦和としてはいい攻撃でしたけどもね、まだ時間ありますからね、この流れを続けたいですよね。絶好の位置で受ける。シュート、勝ち越し、フラメンゴ。ベルカンプ、素晴らしいドリブルからのフィニッシュでした。いやー、ボックス内で冷静なフィニッシュでしたよね。ドリブルからシュートっていう個人の力から生まれたゴールですよね。やっぱりチームにとっては大きな武器になりますよね。ベルカンプ、先ほど投入されたばかりですが、早くも監督の期待に応えました。いやー、監督見事な采配でしたよね。選手としても交代直後に決めることができたので、ここからいい形で試合に入っていけるんですよね。さあ、フラメンゴ1点をリードしてリスタート。フラメンゴとしてはこの後のゲームの締め方ですよね。しっかりボールを握って相手にペースを与えない。おっと、早いリスタート。必死のクリアですよね。裏を狙っていきます。スルーパスを狙う。マルディーニ、ここは読んでいました。トップで収まればね、シュートまで行けた時でしたけどね。メッシからロベルト・バッジョ、裏へのスルーパス。ベルゴミ、このボールをカットします。浦和としては残り時間を考えるとリスクを負ってでも前に行きたいですよね。さあ、ロベルト・バッジョ、どうなるか。ここは大きくクリアの対応。ここは一つ重要なセットプレーになりますよね。Substitution.
4 added minutes has been indicated. アディショナルタイムに入りました。アディショナルタイムは4分という表示。ビエラへ。クリスティアーノ・ロナウド。これを読んでいました。とボールはこれ仕掛けるか。カットシュート決まった。追いついた。この時間での同点に追いつきました。ライカールト、いやーよく反応しましたね。こういう笛です。2対2、お互いに譲らずドローで決着です。クリスティアーノ・ロナウド、今日のマン・オブ・ザ・マッチはやはり彼でしょう。